Fáilte mór anso go dtí bPáirc Uí Mhórdha anso i bPort Laoise. Inniu sa chéad cluiche ar an bpáirc so, tabharfaidh Ciarraí aghaidh ar seaimpíní Cúige Uladh, Tír Eoghain, i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Amuigh ar an bpáirc agus, bhuel, ag féachaint timpeall anois leis an dá fhoireann ag prapáil amuigh, is féidir linn súil a chaitheamh ar an dá fhoireann is tosnóimid le Ciarraí. Ag féachaint ar Chiarraí inniu, sé Shea O'Meara atá sa bháide le Liam Evans agus Colm Browne i lár an aonad cosanta láidir atá acu. Sé Jack O'Sullivan agus Evan Boyle atá amuigh le chéile i lár na páirce agus gach éinne ag faire ar Evan Boyle ansan mar is imreoir den scoth is ea é. Tá captaen an fhoireann Cormac Dillon ar an ndaichead slat agus tá Paddy Lane agus Odhrán Ferris ana-dhainséarach sa líne lánthosach. Odhrán Ferris, fear a bhí in easnamh ar Chiarraí nuair a bhíodar ag imirt i gcoinne Corcaigh an tseachtain seo caite. Anois is féidir linn súil a chaitheamh ar Tír Eoghain agus, bhuel, sé Conor McEneaney atá sa bháide agus tá líne maith os a chomhair. Líne ana-láidir ar fad le Joey Clarke, Ben Hughes agus Conor Devlin le chéile. Siad Conor, Conan Devlin agus Conor O'Neill a bheidh ag caitheamh uimhir 8 agus uimhir 9 le chéile amuigh i lár na páirce agus chun tosaigh beidh tionchar ana-mhór Ag an líne lánthosach atá acu ar an imirt anseo. Noah Grimes ansan ag caitheamh uimhir 13 agus Ronan Molloy uimhir 14 ar a dhrom aige, imreoirí atá ag cur suas na scóranna mór millteach le cúpla cluiche anuas. Féachaint amach ar an bpáirc anseo agus gach aon rud ag féachaint go maith, an talamh agus an fód anseo ag féachaint an-mhaith ar fad, an féar gearrtha is gach aon rud ag féachaint go hiontach ar fad, an réiteoir atá amuigh i lár na páirce ansan ag prapáil James Molloy ón Ghaillimh. Agus sinn nách mór réidh anso chun an liathróid a chaitheamh isteach, táim ag féachaint timpeall anso agus, bhuel, slua deas bailithe ar taobh thall den bpáirc anso agus, bhuel, na tuismitheoirí agus na cairde go léir anso chun féachaint ar na himreoirí óga anso agus, bhuel, cúpla seachtain maith aige Tír Eoghain ansan, bhuadar Cúige Uladh gan dabht ansan, bhí toradh ana-mhaith acu le cúpla cluiche anuas, bhí tús maith sa chraobh i mbliana acu i gcoinne an Chabháin, chuireadar suas scór mór millteach sa chluiche san, 3-17 le 1-15 agus, bhuel, táim ag féachaint tríd na scóranna anso, bhí 3-17 eile fachta acu i gcoinne Aontroim sa chéad bhabhta eile agus sa chluiche ceannais i gcoinne Doire bhí 4-8 curtha in airde an lá san acu. Mar sin, coimeád súil ar na báidí mar is fhoireann na báidí is ea Tír Eoghain i mbliana. Do Chiarraí, ní raibh ach dhá chluiche aige Ciarraí go dtí so. An chéad chluiche gan dabht, Dh'imríodar go hiontach ar fad. Bhuadar ar Chorcaigh, 1-16 le 0-5 ach tamaillín fada ansan tar éis an chluiche san tháinig Corcaigh thar n-ais leis an mbua sa chluiche ceannais na Mumhan agus bhuadar 3-11 le 0-9. Mar sin beidh brú ar Chiarraí inniu toradh a dh'fháilt anso amuigh ar an bpáirc mar caithfidh tú buachtaint an gceann so chun imeacht ar aghaidh gan dabht. Sé seo é an gcluiche so, caithfidh an cluiche so críochnú inniu. Agus cífimid conas a bheidh acu. Féachaint sall anois, Ciarraí bailithe le chéile ansan ar an líne istigh ansan. Tá an ghaoth ag séideadh ó taobh na láimhe clé anso isteach dtí'n cúinne ar taobh na láimhe deise anso agus beidh tionchar deas aige ar an imirt is dóigh liomsa cé a bhuafaidh caitheamh na pingine amuigh i lár na páirce. Ciarraí anois nach mór réidh chun caitheamh anso agus táim ag féachaint ar Tír Eoghain. Bhuel, bhí duine is tríocha amuigh ar an bpáirc ansan acu ag téamh suas agus mór an méid é sin a dh'fheiscint agus táim ag féachaint anso thíos ar an gclár níl ach Ceathrar is fiche amuigh ar an gclár acu. Bhuel, cífimid cad a dhéanfaidh siad leis na huimhreacha mar sin. Caithfimid súil a choimeád ar sin gan dabht. Is deacair na laethanta seo na huimhreacha a choimeád suas leo ach is cuma, déanfaimid ár ndícheall. Anois Ciarraí ag prapáil anso, cúpla rith beag eile le déanamh agus, bhuel, Tír Eoghain ag imeacht isteach le chéile is ní mórán deabhadh atá ar an réiteoir amuigh i lár na páirce agus sinn ag druidim anso nach mór le 4 a chlog amuigh ar an bpáirc is gan dabht beidh an chéad chluiche eile sa chraobh ag teacht díreach ina dhiaidh an gceann so. Beidh Corcaigh in aghaidh Doire amuigh ar an bpáirc chéanna anso, ag tosnú anso ar a sé a chlog agus beimid libh ar chlár anso ar YouTube gan dabht. Ana chluiche ansan gan dabht, seaimpíní na Mumhan i gcoinne Doire. Beidh ana choimhlint sa cheann san chomh maith ach tosnóimid le Ciarraí agus le Tír Eoghain anso. Táim ag rith tríd fhoireann Chiarraí babhta amháin eile nuair atánn sibh ag fanacht age baile leis an réiteoir chun an liathróid a chaitheamh isteach. Táim ag féachaint ar an fhoireann anso. Mikey Lynch thiar ansan ag imirt le uimhir 2 ar Chiarraí, Liam Evans uimhir 3 ar a dhrom aige is Ruairí Burke fear eile atá ag imirt sna cúlaithe chomh maith. Coimeád súil ar Eddie Healy ag caitheamh uimhir 5 de Chiarraí, ana-imreoir ansan ó Emmet Lios Tuathail is ea é siúd agus, bhuel, amuigh i lár na páirce, Jack Sullivan is fear eile a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam, Evan Boyle, ana-chumas sa bhfear san is ana-chuid cainte mar gheall ar an imreoir óg san chomh maith. Ar an ndaichead slat a bheidh captaen an fhoireann de Chiarraí, Cormac Dillon, agus istigh sa líne lánthosach, fear amháin a bhí in easnamh ar Chiarraí, Odhrán Ferris, coimeád súil ar sin chomh maith. Ana-chuid cainte déanta mar gheall ar an t-imreoir óg san chomh maith. Ar taobh eile na páirce, gan dabht, bhuel, sé an aonad san atá faighte na báidí ar fad dóibh i mbliana, Tír Eoghain, an captaen ansan, uimhir 11 ar an ndaichead slat, Eoin McElholm. Bhuel, coimeádfaimid súil ar sin, conas a bheidh aige inniu agus Colm Browne á mharcáil, fear. fear Oisín de Staic istigh i dTrá Lí agus bhuel sin nach mór réidh anois anseo, na fir ionaid bailithe sall dtí taobh eile na páirce agus nach mór gach aon rud réidh anseo i bPáirc Uí Mhórdha anseo i bPort Laoise is na báireoirí ag imeacht isteach, na liathróidí istigh ina lámha acu chun an cic amach tapaidh sin a thógaint gan dabht na báidí, na báireoirí ar fad ag déanamh é sin na laethanta seo agus bhuel an réiteoir anois James Molloy ón Ghaillimh nách mór réidh chun an liathróid a chaitheamh isteach gach aon rud réidh anseo i bPort Laoise chun an liathróid a chaitheamh isteach is tús a chur le cluiche ceathrú ceannais na hÉireann anseo amuigh ar an bpáirc is gach aon rud réidh agus ní chím aon athrú déanach déanta ag an dhá fhoireann agus an slua deas anois bailithe ansan ar taobh eile na páirce is é buaite aige Tír Eoghain amuigh i lár na páirce ón gcaitheamh isteach trasna na páirce anois ar aghaidh siad anseo fear atá ag imirt uimhir 9 ansan Conor O'Neill Conor O'Neill sall dtí Conor Devlin Cad a dhéanfaidh Devlin anois? Na bróga gorma ansan á chaitheamh aige trasna na páirce arís is tá brú anois á chur aige Ciarraí anois anseo ar an liathróid agus an-bhrú déanta ansan aige Ciarraí siar ar aghaidh Tír Eoghain píosa beag eile. Ciarraí sásta anois titim siar píosa beag níl éinne laistigh den líne 45 aige Chiarraí anois chun tús a chur leis an gcluiche seo. Conan Devlin anois, an-bhrú anois aige Ciarraí, Nathan Farry cóngarach don dtaobhlíne, cad a dhéanfaidh sé leis? Isteach sa lár arís Tír Eoghain, deas compordach ar an gcaid. Trasna na páirce arís anois tá spás aige Tír Eoghain teacht amach anseo. Seo chugainn anois Conor Devlin. Trasna ar aghaidh sé le pas ansan, pas gairid. Sall cóngarach go maith don seastán is Ciarraí anois tar éis titim siar píosa beag eile. Is iad sásta go maith an líne cosantach sin a chur suas is cím anseo fear saor ar taobh eile na páirce is é aimsithe ansan Nathan Farry. Nathan anois ag druidim i dtreo líne 45 le Chiarraí is é ag gabháil isteach anois leis. Cén rogha atá aige? An gcuirfidh sé ceann isteach? Tá ceann caite isteach anois sa chúinne aige. An-bhrú aige cosantóirí Chiarraí ansan. An fear ag imirt istigh sa chúinne Mikey Lynch. An-bhrú aige Mikey an babhta san is an, bhuel, bualadh beag den ádh ansan leis ach, ó, níl, tá an cinneadh eile déanta ag an fear líne, maor líne anseo. É faighte anois aige. Tír Eoghain, an fear istigh ansan leis an stíl gruaige, bhuel, an mullet sin, tá sé tar éis teacht ar ais arís i mbliana. Bhíomar ag faire cén stíl gruaige a bheadh ag na himreoirí óga, bhuel, tá an mullet aige cúpla duine amuigh ansan. Uimhir 10 anois, Seán Hughes, an scaoilfidh sé fé an gaoth láidir isteach díreach is dócha ina aghaidh anso, déanfaidh sé maith an ceann san a chaitheamh isteach ach níl sé sin déanta aige, an ceann gearr tógtha aige anois. Tír Eoghain ag imeacht ar an ionsaí, cuma dainséarach anois ar seo, faighte ag an fear a bhuaigh an cic taobhlíne, Grimes, cad a dhéanfaidh sé? Amach ar aghaidh siad babhta amháin eile, Ciarraí ag déanamh go maith, iad a chaitheamh amach anseo, caitheamh amach na páirce, an-chuid daoine thiar aige Ciarraí, Ciarraí, tá an fhoireann ar fad laistigh den líne anois anseo aige Ciarraí, níl aon duine thuas ach báireoir ansan, Tír Eoghain. Conor McEnaney, is é suite thall ansan is dócha, é ag féachaint agus ag comhaireamh timpeall, níl faic eile le déanamh aige mar an liathróid ar fad aige Tír Eoghain anseo sa chéad cúpla neomat. 2 neomat anois nach mór caite anseo againn is Tír Eoghain compordach go maith ar an gcaid. Níl láimh leagtha ar an gcaid fós aige Ciarraí is beidh siad ag súil anois seilbh a dh'fháilt más féidir leo in aon chor é. Anois tite ar an dtalamh. An mbeidh seans aige Ciarraí seilbh a dh'fháilt anseo? An ceann san tite ar an dtalamh. Beidh siad, caithfidh siad a bheith cúramach anseo. Buaite thar n-ais aige Ciarraí anois. Buaite thar n-ais ansan aige Odhrán Ferris. Is trasna anois ar aghaidh Ciarraí. Is iad ag faire anois an frithionsaí a chur le chéile. Jack Clifford. Trasna na páirce anseo, Eddie Healy anois. Beidh deis aige Eddie rud éigin a dhéanamh leis seo. Ní féidir leis é an ceann a chur síos mar níl éinne istigh. Níl éinne istigh aige Ciarraí. Caithfidh sé rith leis an gceann so. Suas na páirce anois le Ciarraí. An seilbh anois acu. Rudaí ag osclú suas do Fionn Murphy. Cad a dhéanfaidh sé leis? Pas láimhe gairid. An mbeidh seans aige Ciarraí anois? Cormac Dillon. Trasna arís. Uimhir 13 ansan Ciarraí. Beidh deis anois acu má socraíonn siad síos. An bróig curtha leis an gceann san aige ach an chéad iarracht curtha amú. Agus curtha ar fóraoil ansan ar taobh na láimhe deise ansan aige Ciarraí. Bhuel, iarracht maith ansan, an liathróid a dh'fháilt thar n-ais mar bhí an liathróid ar fad aige Tír Eoghain agus an ceann san fachta thar n-ais aige Ciarraí agus deis ansan ar phointe ansan aige Jack Clifford ach é curtha amú babhta san aige Ciarraí. Agus bhuel, Tír Eoghain anois an cic amach gairid tógtha ana-thapaidh ansan aige Conor McEneaney. Ceann san tógtha arís is, bhuel, Michael McElhatton anois trasna ar aghaidh sé so fada ó bhaile atá Michael McElhatton le uimhir 15 ar a dhrom aige is é seasta nach mór ar líne 45 ar taobh eile na páirce. Cheapas féinig ansan go raibh cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Suas arís a raghaimid anso agus cuma rugbaí ar an gcluiche so go dtí so leis na dhá línte curtha suas ag an dhá fhoireann, línte cosantach curtha suas aige Ciarraí agus bhuel línte aige Tír Eoghain chomh maith, imeacht an seó eile, tá sé cosúil leis an rugbaí go dtí so ach osclóidh sé amach fós, osclóidh sé amach mar tá imreoirí maith timpeall na páirce anois. Beidh cic saor aige Tír Eoghain nach mór 40 méadar isteach is dócha ón líne. An socróidh siad síos anois chun an ceann seo a chaitheamh thairis an dtrasnán? Cífimid cad a dhéanfaidh siad leis. Gaoth láidir ag séideadh anseo i gContae Laoise inniu is, bhuel, é cruinn díreach nach mór imeacht ó cúinne amháin na páirce sall dtí cúinne ar láimh na deise anseo. Déanfaidh sé seo iarracht anseo anois do Thír Eoghain. Cífimid an bhfuil cumas anseo ag Seán Hughes, fear atá ag imirt ar an gcliathán. Fear a bhuaigh an caitheamh isteach gan dabht, bróig mhór curtha leis an gceann san aige agus an ceann san ag féachaint go maith domsa anso thuas sa mbosca tráchtaireachta ach ní mise an cinneadh, níl sé, ní cinneadh liomsa is ea é in aon chor ach an maor cúil agus ceann curtha amú ansan aige Tír Eoghain. Bhí bróig maith curtha leis an gceann san aige Hughes ach é curtha amú agus anois seans aige Ciarraí an cic amach tapaidh a thógaint is suas a raghaidh siad, Fionn Murphy, fear an Ráth Mhóir. Is é ag féachaint chun cinn anois, tá duine amháin curtha suas aige Ciarraí sna tosaithe anso. Beirt eile anois amach suas chomh maith, mar sin beidh seans aige Ciarraí b'fhéidir an liathróid tapaidh a chur isteach chucu. Trasna na páirce a raghaidh siad arís is seilbh á choimeád ag an dhá fhoireann an-mhaith go dtí so. Ciarraí anois cóngarach don seastán. Trasna na páirce arís anois is an cuma atá ar an gcluiche go dtí so. An seilbh is dócha, seilbh an Rí anois a deirtear. Caithfear an seilbh a choimeád. Evan Boyle amuigh i lár na páirce. Ceann san scaoilte go amach. Ní raibh Seán Hughes ábalta an ceann san a dh'fháilt thar n-ais do Thír Eoghain. Suas na páirce anois. Ceann san curtha i bhfearas ansan aige Colm Browne. Isteach i dtreo uimhir 11 ansan Cormac Dillon. Cormac Dillon trasna arís a raghaidh sé. An iomarca curtha ar an gceann san aige ach briste síos. Seans anois aige Ciarraí. Isteach leo ansan. Beidh seans ar bháide is tarraicthe síos ansan. Ar dúirt an réiteoir? Ní dúirt sé faic in aon chor. Bhuel, caithfear creidiúint a thabhairt dóibh mar an-bhlocáil déanta ansan mar sin. Mar is é an réiteoir a bhí san áit ceart. Bhí seans ansan ag an réiteoir cic éirice a bhronnadh ansan ach dhein an réiteoir cinneadh gur blocáil mór millteach a bhí ansan agus creidiúint don cosantóir mar bhí deis ansan aige Ciarraí scór a dh'fháilt ansan ach blocáil déanta ansan a raibh seans aige Ferris báide a dh'fháilt. Ana-bhlocáil déanta aige Tír Eoghain is ní róshásta atá lucht leanta Chiarraí ar taobh eile na páirce leis an cinneadh san agus arís ceann san scaoilte aige Ciarraí ar an dtalamh ach síos le Dillon ansan é fachta thar n-ais anois aige. Agus seans anois aige Dillon ceann san caillte ar an dtalamh ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor is é scaoileadh le gach aon rud anso agus, bhuel, lucht leanta Chiarraí anois níl siad níos pioc róshásta leis an réiteoir thall ansan agus cloiseann tú na boos ag teacht ó lucht leanta Chiarraí thall ansan is ní róshásta athá James Costello, bainisteoir an fhoireann thall ansan, cím ag léimt suas agus síos é thall ansan mar tá dhá chinneadh conspóideach go maith déanta ag an réiteoir ansan ach, bhuel, an t-aicsean ar siúl anso, Conor Devlin anois. An-chuid t-am anois aige Devlin féachaint suas cén rogha atá aige agus an báisteach díreach ag titim anois anso i bPort Laoise agus cífimid cé mbeidh tionchar aige sin ar an imirt. Beidh sé deacair dos na himreoirí mar beidh báisteach ann agus gaoth láidir ag titim chomh maith. Ceann san scaoilte amuigh i lár na páirce ach é fachta thar n-ais aige Tír Eoghain. Uimhir 9 anois Conor O'Neill, 40 slat ón mbáide. Sall ar taobh eile na páirce anois. Anois cóngarach don dtaobhlíne. Cad a dhéanfaidh Tír Eoghain leis seo? Cúpla duine sa bhreis titithe siar aige Ciarraí. An mbeidh deis aige Tír Eoghain rud éigin a dh'fháil? Grimes amach tríd na lámha babhta amháin eile. Ronan Molloy anois. Cad a dhéanfaidh Ciarraí? É fachta ar ais aige Molloy is é gearradh sí gan faic anseo in aon chor gan dabht fhoireann na báidí agus fhoireann na báidí an méid sin luaite roimis an gcluiche anseo againn, an méid sin luaite agus cé a bhí ann ach an fear athá fáilt na báidí ar fad i mbliana, iad ag imirt istigh sna cúinní ansan go dtí so Tír Eoghain, chuadar isteach ansan gan faic in aon chor, pas láimhe trasna an bhosca agus isteach sa bháide ansan ag uimhir 12 ansan, Caolan Donnelly, bhí sé san áit ceart ag an am ceart, lean sé an imirt, isteach leis. Agus báide géillte anois aige Ciarraí. Bhuel, ní bheidh lucht leanta Chiarraí róshásta anois mar bhí deis ansan ar cic éirice ar taobh amháin na páirce agus báide anois imithe isteach ar taobh eile na páirce ansan ar Shea O'Meara. Ach Ciarraí anois, caithfidh siad freagra anois a thabhairt ar sin. Gan dabht bhí seachtain cruaidh aige Ciarraí is iad ag baile ansan tar éis an cailliúint ansan i gcoinne Corcaí ansan seachtain ó shin is beidh siad ag féachaint an mbeidh freagra anois aige sna buachaillí óga seo ar cad a thit amach an lá san. Anois suas na páirce le Ciarraí is ag gearradh amach leis an fear a fuair an báide Donnelly. Donnelly anois amach suas na páirce arís. Suas le Tír Eoghain anois, captaen an fhoireann, Eoin McElholm. Bhí ceann san scaoilte aige Ciarraí ansan ach lean an t-aicsean ar aghaidh. Ceann san curtha i bhfearas anois aige Ciarraí ach an scuabadóir thiar ansan aige Ciarraí is é glanta amach ansan acu agus suas na páirce anois a raghaidh siad. Seilbh fachta thar n-ais aige Ciarraí. Niall Collins ansan ag fáilt an seilbh agus arís seilbh anois aige Fionn Murphy, fear an Ráth Mhór is é amach suas na páirce go maith anso. Fionn, cad a dhéanfaidh sé leis? Is right siar anois atá Ciarraí imeacht anso. Sea, Donagh O'Sullivan ansan amach trasna na páirce arís, babhta amháin eile O'Sullivan anois ag fáilt an pas thar n-ais anso má fhaigheann sé seilbh anois go beidh seans aige seo chugainn Ferris, fear dainséarach, beidh seans aige Ciarraí, an-ghualainn tugtha ansan aige duine dos na cosantóirí do Thír Eoghain, seans aige Ferris, scaoileadh fé ar an gciotóg ach níl sé sin tógtha aige. É fachta anois aige. Fear ansan atá ag imirt istigh sa chúinne go maith ansan do Chiarraí. Siar ar aghaidh Ciarraí anois anso agus cúpla duine sa bhreis aige Tír Eoghain suite thiar ansan. Cím triúr ansan is níl aon duine seasta in aice leo aige Tír Eoghain. Agus bhuel Ciarraí anois suas leo. Uimhir 3 ansan Liam Evans. Fada ó bhaile atá Liam Evans chomh maith. Is Ciarraí anois tomhaiste go maith anso, fear fachta anois ansan aige Fionn Murphy. Cad a dhéanfaidh Fionn leis? Pas láimhe tugtha aige Fionn. Beidh seans ar sna pollaí aige Ciarraí agus an sprioc aimsithe ansan aige captaen an fhoireann. Bhí sé sin ag teastáil agus an sprioc aimsithe aige Cormac Dillon agus an chéad scór aimsithe ansan aige do Chiarraí. Bhí sé sin ag teastáil chun freagra beag a thabhairt ar an mbáide a chuaigh isteach ar taobh eile na páirce. Agus anois Conor McEneaney ag féachaint amach na páirce cén rogha atá aige. Tá Ciarraí ag cur brú mór millteach ar an gcic amach. Raghaidh sé fada leis an gceann seo amach i dtreo lár na páirce agus é fachta anois ansan aige Michael McElhatton is é ag rith isteach anso. Cosantóirí Chiarraí ag triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uaidh. Beidh stracadh anso agus beidh stracadh ann mar stracaithe chun talún atá sé agus an réiteoir imeacht isteach ansan ón Ghaillimh, James Molloy, imeacht isteach ag caint le cosantóirí Chiarraí. Ní féidir é sin a dhéanamh agus é imeacht isteach agus beidh cic saor anso aige Tír Eoghain seasta nach mór ar an líne 21. Ach is dócha gur Noah Grimes a bheidh á thógaint anseo. Tá an tseilbh aige Noah anois is cífimid. Bhí an chéad iarracht ansan aige Seán Hughes ansan tamaillín amach na páirce ach é seo Grimes atá ag tógaint na ciceanna saor anseo. Sé seasta ar an líne 20 anois anseo. Cosantóirí amach siar is an réiteoir sásta go bhfuil chaon rud ceart go leor anois sásta gur féidir le Noah Grimes scaoileadh fés na pollaí anseo leis an gciotóg, ceann san curtha isteach sa ghaoth ansan aige agus an brat bán imithe in airde is an tarna scór fachta aige Tír Eoghain ón fear atá ag imirt istigh sa chúinne istigh ansan Noah Grimes agus anois 1-1 le 0-1 anseo i bPort Laoise is an cic amach ag teacht ó báireoir Chiarraí, Shay O'Meara, amach i dtreo an chliatháin anseo, cé a bhuafaidh an rás seo, cé a bhuafaidh é ach uimhir 12 ansan, Jack, Jack Clifford, Jack Clifford go dtí Donagh O'Sullivan, cad a dhéanfaidh O'Sullivan leis, raghaidh sé isteach sa lár arís chun cabhair á lorg anseo aige, cabhair á lorg, raghaidh sé trasna anseo go dtí uimhir 9 ansan, Evan Boyle, fear an Bhaile Dhuibh gan dabht, is an-chuid daoine sa Bhaile Dhubh ag faire ar an iomáint istigh i dTrá Lí inniu is iad ag faire anso chomh maith ar Boyle óg ansan gan dabht, is é gaolta, gaolta ansan le Mikey Boyle atá ag imirt istigh i dTrá Lí inniu anois. An t-aicsean á leanúint anseo againn. Seasta ar an líne 45 Ciarraí anois ag fáil pócaí anseo chun scór a dh'fháilt más féidir leo scaoileadh fé. Trasna arís a raghaidh siad arís. Tá Boyle á lorg na caide anseo. Trasna arís chomh maith tá fear eile á lorg anseo, Liam Evans. Liam Evans anois ag fáilt an chaid anseo. Bhí sé ag teastáil ansan uaidh. Cad a dhéanfaidh sé anois leis? Níl éinne istigh aige Ciarraí anois ach rogha amháin agus beirt sa bhreis thiar aige Tír Eoghain ansan. Anois tá Ciarraí i dtrioblóid anseo amuigh i lár na páirce arís. Seo chugainn Boyle. Cad a dhéanfaidh sé? Raghaidh sé trasna anois is cabhair á lorg anois aige Boyle. Caithfidh Ciarraí anois líne a bhriseadh anseo nó rud éigin a dhéanamh mar Tír Eoghain iad sásta go maith titim siar agus an líne sin a choimeád agus seo chugainn fear atá ag déanamh go maith do Chiarraí, Fionn Murphy, Fionn Murphy ag gearradh tríd anseo, ana-ruathar déanta aige Fionn, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor, i mbeal ar na coiscéimeanna agus é buaite thar n-ais ag an falla cosantach sin aige Tír Eoghain, Conor Devlin agus Seán Hughes ag déanamh go maith ansan agus an réiteoir anois ag fáil cic saor eile anois ansan an babhta san. Ciarraí anois titim siar is Callum Daly anois, Callum. Bróga bána ansan á chaitheamh aige Callum is trasna anois a raghaidh siad. Sin é an stíl gan dabht mar a bhí luaite ansan agam tamaillín beag ó shin agam. Sé seilbh an Rí anois amuigh ar an bpáirc is cibé páirc a raghaidh tú timpeall na páirce seilbh an Rí gan dabht i ngach aon áit agus bhuel Callum Daly sall a raghaidh Tír Eoghain anois sall dtí'n taobh eile na páirce is ag faire bhfuil aon spás in aon chor anso in aonad cosantach Chiarraí agus tá bhuel fuaireadar spás mar tá báide amháin Géillte aige Chiarraí go dtí so. Ceann san curtha trasna ansan, bhí sonc sa drom ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Titithe chun an talún ansan atá Ronan Molloy agus anois Ciarraí ag teacht amach. Babhta amháin eile. Caithfidh sé a bheith cúramach anois anso mar go mbeidh sé Browne ansan nó fear Aibhistín de Staic atá ag teacht amach leis, Colm Browne. Colm Browne anois amuigh i lár na páirce, seans aige Ciarraí anois imeacht ar an ionsaí is an lucht leanta Chiarraí ag rá leo an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo an mbosca. Seo chugainn Jack Clifford. Jack Clifford le seilbh arís. Ciarraí tomhaiste. Foighneach. Níl siad ag faire an liathróid a chaitheamh isteach mar Tír Eoghain, fear sa bhreis thiar ansan, cím ansan é, Conor Devlin, fear leis na bróga gorma ansan, is é seasta ar an líne 21, is é ag leanúint líne an liathróid anseo, is é sásta go maith, sásta go maith mar níl Ciarraí ag caitheamh aon liathróid isteach dtí'n líne lántosach dainséarach atá acu. Paddy Lane ag imirt istigh ansan, níl mórán seilbh fachta aige Paddy go dtí so, é fachta anois aige fear an chúinne anso, Rory Burke, fear de na Deasúnaigh ansan in Oileán Chiarraí. Ciarraí anois cóngarach don dtaobhlíne, caithfidh siad uillinn níos fearr a dh'fháilt anso chun b'fhéidir scaoileadh fé arís amach dtí Evan Boyle a raghaidh siad babhta amháin eile leis an gciotóg Boyle trasna na páirce. Caithfidh Ciarraí anois a bheith cúramach anso ar an líne 40 anso, ceann san curtha i bhfearas anois aige Ciarraí isteach i dtreo an chúinne anois, seans acu rud éigin a dh'fháilt anso más féidir leo spás nó póca éigin a dh'fháilt istigh anso mar é deacair a dhóthaint aon póca a dh'fháilt anso, poll a dh'fháilt anso san aonad cosantach Tír Eoghain. Is iad breá láidir anso Tír Eoghain agus líne ar seasta ar an líne 45. Ceann san seolta isteach anois arís agus, bhuel, an modh foighneach sin atá aige Ciarraí, ní féidir a bheith foighneach agus an liathróid a chaitheamh isteach mar sin agus é a chailliúint mar tá Tír Eoghain ana-shásta nuair a dhéanann tú an méid san. Suas na páirce anois, Caelan Donnelly, pas láimhe isteach sa lár aige Donnelly, seans anois aige Tír Eoghain imeacht ar an ionsaí seo, fear an captaen an fhoireann, ceann san curtha ar an dtalamh ansan aige Eoin McElholm agus an ceann san caite thar n-ais is láimh leacaithe ar an liathróid ansan ar an dtalamh ach an réiteoir a rá go raibh an ceann san ag imeacht i dtreo Chiarraí ansan. Cheapas fhéinig go raibh lámh leacaithe ar an dtalamh ansan aige cosantóirí Chiarraí ar an babhta san ach suas leo Ruairí Burke. Ruairí Burke arís anois is caithfidh Ciarraí b'fhéidir cúpla iarracht tapaidh a thógaint agus b'fhéidir an líne cosantach sin a bhriseadh mar ní má leanann siad mar seo beidh an t-am ag imeacht isteach ar 1-1 anso le pointe amháin is nach mór 14 nóimeataí caite anso againn ar an bpáirc is cóngarach don dtaobhlíne ar taobh na páirce thall. Seans aige Ciarraí anois gearradh tríd ana-chosaint déanta aige Tír Eoghain arís an babhta san agus ana-chosaint déanta thiar ansan acu sa bhreis is níl aon chabhair ag teacht in aon chor anso do Chiarraí agus arís an réiteoir ag tabhairt an cinneadh sin do Thír Eoghain an iomarca coiscéimeanna tógtha ansan aige Ciarraí agus an cinneadh na réiteora arís ag imeacht ansan do Thír Eoghain agus seilbh fachta arís acu. Raghaidh siad trasna anois anseo i dtreo, ní raghaidh siad dtí an báideoir, ní raghaidh siad. Tá siad ag teacht amach go saoráideach go maith anois anseo agus Ciarraí ag titim siar, láimh leagtha ar an gcaid ansan acu cúpla babhta anois gan faic in aon chor mar iarracht ag teacht isteach ó Chiarraí chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Seo chugainn an fear atá ag imirt uimhir 6, Callum Daly. An stracadh déanta ansan aige Ciarraí is an bróg caillte ansan aige ag duine éigin, an bhfuil? Níl. Suas le Daly is é fós ag imeacht anois is na truslóga fada á dh'úsáid aige. Isteach dtí uimhir 9, Conor O'Neill. Conor O'Neill, spás anois aige Tír Eoghain anseo. Spás acu rud éigin a dh'fháilt amach as an gcluasach seo suas na páirce. Ronan Molloy, an mbeidh seans aige Ronan? Ní bheidh, mar é stractha chun talún agus, bhuel, cic saor eile géillte aige Chiarraí. Beidh deis eile anois aige fear an chúinne, Grimes, b'fhéidir an ceann seo a thógaint. Chífimid cé thógfaidh é. Uimhir 14 ansan. B'é é fhéinig a thógfaidh é, ní hea, sé Seán Hughes a tógfaidh an ceann seo. Bhuel, beirt ag tógaint na ciceanna saora mar sin atá againn anso do Thír Eoghain. Beidh Seán Hughes ag tógaint na ciceanna saora ón dtalamh agus Noah Grimes, fear eile, uimhir 13, ag tógaint na ciceanna ós na lámha. Agus anois seans aige Seán Hughes anso, gaoth láidir anso ag séideadh is an gaoth píosa beag á dh'athrú anso trasna na páirce anois atá sé ag séideadh anso. Seán Hughes anois, socrú síos, is dócha 30 slat amach ón bháide is an ceann san gearrtha isteach ansan aige ach an ceann san curtha ar fóraoil. Sin é an tarna ceann anois curtha ar fóraoil aige Tír Eoghain agus ceann amháin curtha amú aige Ciarraí agus, bhuel, níl Ciarraí ag cruthú aon fadhb in aon chor do Thír Eoghain ar taobh eile na páirce agus níl ach pointe amháin fachta acu ó bhróig Cormac Dillon agus ceann eile curtha amú acu agus bise amuigh fachta amuigh i lár na páirce is é buaite thar n-ais ansan aige Donagh O'Sullivan agus seans aige Ciarraí anois imeacht ar an frithionsaí agus b'fhéidir féidir leo an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige nó rud éigin a dh'fháilt amach as agus gan aon seans a thabhairt do Thír Eoghain titim siar. Anois sin é an líne briste anois aige Ciarraí. An mbeidh spás anois acu bróig a chur leis an gceann seo? Is tá spás acu ach titfidh sé sin gearrtha istigh i mbéal an bháide agus greamaithe ag an mbáideoir ar an ndara iarracht. Is é glanta amach ansan aige Callum Daly. Bhí Conor McEneaney ansan, thóg sé dhá bhabhta uaidh an liathróid san a ghreamú ach is cuma mar suas na páirce is an dainséar anois imithe do Thír Eoghain is iad ag imeacht ar an frithionsaí anso. Nathan Farry anois, Nathan cad a dhéanfaidh sé leis? É ag féachaint suas is, bhuel, an cé atá ag imirt sa líne lánthosach ansan aige Tír Eoghain, Noah Grimes, Ronan Molloy agus, bhuel, Michael McElhatton. So seo chugainn anois Ronan Molloy cóngarach don gcúinne anso, caithfidh sé teacht amach sa chúinne, Ciarraí ag scaoileadh amach leis. Amach i dtreo Conor O'Neill, fear amuigh i lár na páirce. Is Ciarraí anois scaoilte go maith go dtí so. Conor Devlin, cad a dhéanfaidh Conor? É ag féachaint chun cinn agus Tír Eoghain is iad ag féachaint chun an liathróid san a chur i bhfearas is beidh Ó, bhí, bhíos ag súil ansan go mbeadh an bheirt acu ag teacht le chéile ansan ach, bhuel, bhí an t-ádh linn nár dhein. Beirt acu imeacht i dtreo na caide, ní raibh aon dainséar in aon chor ansan. Seans aige Ciarraí anois na líne a ghlanadh anso agus amach suas arís. Seo fear a tháinig den liathróid feicthe aige, Evan Boyle. Ceann san curtha i bhfearas ansan aige leis an cic pas. Ciarraí ag féachaint níos fearr nuair a cuireann siad bróig leis an gcaid. Niall Collins anois. Niall Collins fear Baile Mhic Giolla Ghóid anso agus pas láimhe curtha isteach ansan aige. San ceann san ní pas láimhe iontach é sin in aon chor ach é fachta thar ais anso aige Niall Collins. Niall Collins leis an ceann san curtha isteach anso agus cuma dainséarach ar seo O'Sullivan. O'Sullivan anso, ceann san curtha isteach, seans ar phointe anso aige Ciarraí agus an méid san déanta acu. Ceann eile fachta aige Ciarraí ag imirt istigh ansan, uimhir 12 Chiarraí ansan, Jack Clifford. Scór maith fachta ansan aige, an-obair déanta ansan aige fear an chliatháin. Dhein Niall Collins go maith ansan an liathróid san a chur isteach aige agus dhein sé go maith ansan an sprioc a dh'aimsiú agus scór eile dh'fháilt do Chiarraí. Anois anso amuigh ar an bpáirc, 1-1 le 0-2. Dhá scór fachta ar dhá taobh na páirce, báide amháin fachta aige Tír Eoghain is iad sásta leis sin. Ceann san curtha ar an dtalamh ansan acu. Ciarraí ag oibriú an-chruaidh chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais ach Tír Eoghain ag déanamh go maith. Seo fear an-chuid den liathróid feicthe aige, Conor Devlin, agus stractha chun talún arís anso agus an réiteoir anois ag faire anso agus é ag imeacht a sciamh. Tá sé ag imeacht a sciamh is dóigh liomsa anso. Uimhir 10 ansan curtha isteach sa leabhar ansan aige do Chiarraí, Niall Collins, tic beag curtha in aice leis an ainm anso chun súil a choimeád air sin. Ní féidir na tarrac síos suas sin a dhéanamh mar tá siad ag tarrac síos ar an dtalamh gach aon cúpla neomat Ciarraí agus stracadh eile déanta ansan acu. Ní bheidh an réiteoir róshásta leis sin má leanann sé sin ar aghaidh. Conor Devlin, Conor Devlin arís, seilbh. An rud is tábhachtaí don dá fhoireann so go dtí so, sin é an rud atá feiceálach amuigh ar an bpáirc, seilbh ana-thábhachtach don mbeirt acu. An dhá fhoireann ana-shásta seilbh a chimeád agus ag féachaint timpeall, an bhfuil aon spás, an bhfuil aon póca in aon chor chun an liathróid a chur isteach aige. Seans anois aige Joey Clarke, níl Joey ainmnithe go dtí so againn, is Joey ceann san curtha i bhfearas go maith aige, is rudaí ag osclú suas anois do Thír Eoghain. Fear an chúinne ansan, Michael McElhatton, bhfuil sé fachta thar n-ais? Níl, is é fachta fós anso, Hatton fós ar an dtalamh ansan, caithfidh duine éigin teacht amach chun féachaint ansan air, bhfuil sé ceart go leor? Noah Grimes anois ag gearradh tríd ansan, Noah ana-dhainséarach, stracadh eile déanta ag cosantóirí Chiarraí ansan agus arís, Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor, é buaite thar n-ais ansan ag an lántosaí Ronan Molloy. Bhfuil sé fachta aige Ciarraí? Níl, is iad ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Tá Michael McElhatton éirithe ón dtalamh. É seasta suas arís, tá sé ceart go leor. Seilbh anois faighte ag an fear atá ag imirt thiar ansan sna cúlaithe ach é timpeall na páirce ar fad, Conor Devlin. Bhfuil sé faighte aige Ciarraí? Níl. Seans eile aige anois aige Tír Eoghain féachaint suas arís. Daly. Raghaidh Daly sall anois, sall ar na páirce. Bhuel, b'fhéidir go raibh spás ar taobh eile na páirce. Suas leo, suas le fear lár na páirce, Conan Devlin. Cad a dhéanfaidh Conan anois le seo? É faighte aige Grimes, babhta amháin eile, imreoir ana chumasach anso, Noah Grimes gan dabht, é faighte aige fear eile lár na páirce, Conan Devlin, siar ar aghaidh siad, babhta amháin eile, Tír Eoghain sásta go maith seilbh a chimeád agus Ciarraí ag oibriú ana chruaidh anois chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais anso agus sinn ag druidim lách mór le 20 nóimeat caite anso amuigh ar an bpáirc, 1, 1 le 0, 2. Níl an cluiche so oscailte suas fós go dtí so ach tá sé ag teacht. Tá sé ag teacht mar an dhá fhoireann anso ana chumas na scóranna a dh'fháilt. An dhá fhoireann is dócha socrú síos is 20 nóimeataí anois caite anso ar an gclog agus Conor Devlin imeacht ar an ionsaí. Conor Devlin, cabhair ag teacht anois ó Callum Daly ach suas le Devlin beidh scór ana inspioráideach anso má fhaigheann sé ach níl an méid san déanta aige. Iarracht ansan ar na pollaí curtha amú ansan aige Tír Eoghain ansan aige fear an chúinne Conor Devlin. Fear ceann san curtha amú ansan aige. Sin é an tríú ceann anois atá curtha amú aige. Is ceann amháin atá curtha amú aige Ciarraí agus sinn ag féachaint ar chlár na scór arís, 1, 1 anois le 0, 2 agus, bhuel, an ceann san faighte thar n-ais aige Ciarraí, raghaidh siad siar leis. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anso agus an-bhrú á chur aige Tír Eoghain timpeall na páirce ar fad. Seo chugainn Collins, fear a d'imir go maith ansan tamaillín beag ó shin chun an scór sin a dh'fháilt do Chiarraí. Bíonn sé go maith an scór sin a chruthú. Taobh eile na páirce anois, ceann san curtha i bhfearas ansan aige Ciarraí isteach anso, an mbeidh an marc á dh'úsáid anso? Beidh an marc á dh'úsáid aige Cormac Dillon. An captaen an fhoireann gan dabht. Cad a dhéanfaidh sé leis? An socróidh sé síos? An scaoilfidh sé fé? Coimeádfaimid súil anois ar seo. Beidh sé seo deacair is dócha go gcabhróidh an ghaoth leis mar an ghaoth ag teacht isteach ó taobh na láimhe clé is é ag imeacht isteach sa cúinne ar lámh na deise anseo. É ag imeacht le ciumhais na bróige anseo agus cuma na maitheasa ar an gceann san ansan aige agus anois 1, 1 le 0, 3 anseo amuigh ar an bpáirc. Ceann san faighte aige Dillon. Sin é an tarna ceann atá faighte aige Cormac Dillon. Ceann amháin ón imirt agus ceann amháin ó marc. Beidh sé sásta go maith leis sin agus Ciarraí ar ais sa chluiche seo tar éis an báide sin a bhí scaoilte isteach acu agus iad tagaithe thar n-ais go maith le 3 scór as a chéile tar éis é sin é faighte amuigh i lár na páirce ag an fear mór ansan, fear mór gan dabht, Evan Boyle, Evan Boyle trasna anois tí Collins. Cad a dhéanfaidh Collins leis? Collins anois ag faire an liathróid a chaitheamh isteach. Anois an dhá fhoireann ag imirt caide anseo. Seo chugainn anois Ciarraí. An mbeidh seans acu socrú síos agus scór eile a dh'fháilt agus an dhá fhoireann a chur ar chomhscór. Fionn Murphy siar ar aghaidh Ciarraí arís anois anseo. Fear a fuair an cic amach ansan, Boyle is lámh leagtha ar an gceann san aige. Caithfidh Evan Boyle a bheith cúramach leis na pasanna san. Suas le Ciarraí anois, an mbeidh deis acu rud éigin a dh'fháilt anso? Suas leo. An-chuid daoine thiar aige Tír Eoghain is anois tá Ciarraí dúisithe píosa beag anso leis an scór sin a fuair Cormac Dillon. Tá Ciarraí dúisithe agus an méid san ráite ansan agamsa agus é caillte ach faighte thar n-ais arís acu agus spás anois aige. B'é san ag Fionn Murphy, fear an Ráth Mhóir, Fionn stracaithe síos ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Ciarraí anois ag úsáid an modh tapaidh chun rudaí a osclú suas anso. Tá Collins théis éalú isteach anso. An bhfuil sé, bhfuil sé feicthe fós aige Ciarraí? Bróig curtha leis an gceann san aige agus bhfuilimid ar comhscór? Táimid ar comhscór anso. 0-4 anois le 1-1 an ceann san aimsithe ansan aige Paddy Lane, an fear atá ag imirt istigh sa chúinne do Chiarraí. Bhí cúpla cluiche an-mhaith aige Paddy go dtí so sa chraobh agus scór faighte ansan aige. Agus Ciarraí anois tar éis dúiseacht píosa beag anseo amuigh ar an bpáirc is iad ag úsáid an modh níos tapúla chun buachtaint ar cosantóirí Thír Eoghain agus an báideoir amach fada leis seo, Conor McEneaney, suas leis Boyle amuigh i lár na páirce, é aimsithe ansan aige Evan Boyle. Evan Boyle ag faire anois cad a dhéanfas sé leis. Socróidh sé síos anois Ciarraí anseo agus tá teacht aniar beag déanta aige Chiarraí is beidh siad sásta. 0-4 le 1-1 anseo. 2 nóimeat is 20 caite ar an gclog anois Ciarraí amach leis an modh díreach sna tosaithe, buachtaint na caide istigh, seans aige Ciarraí leis an chiotóg, an ceann san ag druidim i dtreo na pollaí, curtha thairis an dtrasnán arís, babhta amháin eile aige Ciarraí, am ag faire cé a bhí i gcoinne san, cé a bhí istigh sa chúinne babhta san. Scór eile faighte anois aige Ciarraí ansan, beidh siad ana-shásta leis sin. Cloisfidh tú anois lucht leanta Chiarraí ana-shásta anois mar tá 5 scór as a chéile faighte acu. Ceann san faighte ansan aige Paddy Lane arís is dóigh liomsa a fuair an gceann san is é ag imirt istigh sa chúinne. Is é Paddy Lane a fuair an scór deireanach ansan do Chiarraí arís. Is é ag titim siar anois chun cosantach a dhéanamh. Noah Grimes anois, cad a dhéanfas sé leis? Beirt thiar ansan agus sa bhreis aige Ciarraí. Noah Grimes anois ag éalú isteach ansan. An cosantóir caite do anso aige Grimes leis an gciotóg trasna an bháide ar aghaidh sé. Dainséar go maith ann ach stracadh ann agus an réiteoir ag rá go raibh stracadh ansan agus, bhuel, deis anois aige Tír Eoghain arís scór a dh'fháilt anso agus imeacht i dtreo na pollaí babhta amháin eile. Rudaí ag socrú síos anois amuigh ar an bpáirc ansan. Bhí cúpla aicsean ansan, cúpla nóimeat an-mhaith againn. Cúpla nóimeat an-mhaith ar amuigh ar an bpáirc as well. Tá aicsean ar fad ag tarlú ansan do Chiarraí le cúpla nóimeat mar thosnaigh Tír Eoghain an-mhaith ar fad le 1-1 curtha suas acu agus, bhuel, Ciarraí anois tar éis teacht isteach san imirt as well. Nach aon scór fachta ón imirt aige Ciarraí seachas ceann amháin ó Mark agus anois bróg curtha leis sin agus an méad san déanta aige Tír Eoghain. Curtha thairis an dtrasnán ansan aige uimhir 14 ansan Tír Eoghain, Ronan Molloy. Sin é an tríú fear anois atá ar chlár na scór acu. Pointe amháin fachta ansan aige Noel Grimes agus báide fachta aige Caelan Donnelly. Caelan Donnelly ag imirt uimhir 12 gan dabht tráthnóna anois. Shea O'Meara leis an gcic amach is Ciarraí ag déanamh go maith go dtí seo. Ceann san fachta ansan, gheobhaidh Ciarraí an briseadh seo. Caithfidh siad a bheith cúramach anois, brú anois ag teacht ar Chiarraí cóngarach don dtaobhlíne. An lánchúlaí ansan ag déanamh go maith, Liam Evans an briseadh sin a dh'fháilt ó Evan Boyle. Seo chugainn fear atá maith tógtha leis go dtí seo. Fionn Murphy ansan, fear an Ráth Mhóir, is é ag imirt go maith go dtí seo do Chiarraí. É tomhaiste leis an imirt is ag déanamh na cinní cearta amuigh ar an bpáirc. Is ana-chreidiúnta mar níl sé éasca in aon chor é sin a dhéanamh leis an brú atá á chur ag Tír Eoghain ar an liathróid tráthnóna. Anois Ciarraí imeacht ar an ionsaí. Seo chugainn Colm Browne. Colm Browne, pas láimhe ansan, bhfuil sé tógtha ansan aige? Níl. É fachta arís aige Browne. Caithfidh sé imeacht síos ar an gcaid anseo. Anois seasta ar an líne 21. Seans aige Niall Collins. Cad a dhéanfaidh Collins leis an ceann san? Tar éis éalú isteach anois. Beidh seans ag O'Sullivan anseo. Cad a dhéanfaidh O'Sullivan? An scaoilfidh sé fé bháide? Ní dhéanfaidh an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan aige fear ansan Piarsaigh na Dromoda. Donagh O'Sullivan, tá scór eile aimsithe ansan aige. Is dóigh liom fhéinig go bhfuair sé an ceann deireanach chomh maith. Ba cheart domsa an méid san a rá. Is dóigh liom fhéinig go bhfuair sé an ceann deireanach chomh maith. Tá scór eile fachta anois aige Donagh O'Sullivan. Anois tá Ciarraí ag imirt 1-6 le 1-2 is iad imithe chun cinn arís. Babhta amháin eile amuigh ar an bpáirc, suas leo amuigh i lár na páirce arís anois anseo. É fachta anois aige arís aige Ciarraí. Síos ar aghaidh Ciarraí arís, an ceann san caillte go maith ansan acu. É fachta aige Conor O'Neill anois anseo do Thír Eoghain. Caithfidh Tír Eoghain socrú síos. 0-6 le 1-2 gan dabht. An ghaoth is dócha go bhfuil sé ag cabhrú le Ciarraí, caithfear an méid san a rá. Tionchar go maith ag an ghaoth is é ag teacht ó cúinne amháin na páirce dtí'n gcúinne eile. Séideadh ó taobh na láimhe clé. Seo chugainn Callum Daly. Caithfidh Callum Daly cinneadh éigin a dhéanamh anois. Raghaidh sé trasna arís anseo go dtí Devlin. Devlin ag tabhairt pas láimhe ansan dtí Nathan Farry. Cad a dhéanfaidh Farry leis? Raghaidh sé suas anseo. Cóngarach go maith don gcliathán. Seán Hughes anois. Seán Hughes arís compordach. Siar a raghaidh siad. Tír Eoghain sásta go maith seilbh a chimeád agus faire anseo briseadh a thabhairt dos na himreoirí, b'fhéidir spás a dh'fháilt nó áit amuigh ar an bpáirc a dh'fháilt agus trasna anois a raghaidh siad arís. Donnelly agus arís Barry McMenamin ansan chomh maith atá ag imirt ar an gcliathán. Joey Clarke anois. Anois Tír Eoghain, caithfidh siad a bheith cúramach anois anseo agus tá Ciarraí ag faire an liathróid a dh'fháilt thar n-ais agus an méid san déanta ansan acu. Dhein Ciarraí go maith ansan mar bhíodar foighneach go maith do scaoileadar le Tír Eoghain na pasanna a thógaint agus chuireadar isteach i bpoll iad agus cé a bhí ann ach an fear san ó fear Baile Mhic Eileagóid ansan, Niall Collins is é ag imirt go maith go dtí so Collins is é ag cruthú timpeall na páirce is é ag cabhrú leis na cosantóirí is ag cabhrú leis na tosaithe is é ag déanamh jab maith. Ciarraí imeacht ar an ionsaí anois anso. Fear mór ansan atá ag imirt ansan, ansan uimhir 6 ansan do Chiarraí, siar a raghaidh siad babhta amháin eile. Ciarraí anois ag faire, an gheobhaidh siad rud éigin anois anso agus sinn ag druidim i dtreo leath am anso, nach mór 3 neomataí dtí leath am, seo chugainn an fear atá ag imirt go maith go dtí so, Fionn Murphy, Fionn Murphy ag gearradh siar anso, mbeidh seans aige Ciarraí scór eile a dh'fháilt anso, cosantóirí ag oibriú ana-chruaidh, Lane ansan, raghaidh sé siar, raghaidh sé siar arís, Ciarraí. Foighneach go maith anois anso go dtí osclóidh an spás anso. Seo chugainn Jack O'Sullivan, Jack O'Sullivan dtí Fionn Murphy, bhfuil ciotóg ag éinne? Seo chugainn Boyle, tá scór tuillte aige Boyle. Siar a raghaidh siad arís anois anso. Boyle anois ag faire an pas a thógaint anso agus spás go maith ansan aige an méid san a dhéanamh dtí Jack O'Sullivan. Cad a dhéanfaidh Jack leis? Jack ag druidim i dtreo an líne 45 anois do Chiarraí anois anso. Cosantóirí Tír Eoghain ag titim siar. Ciarraí sásta go maith an tseilbh a chimeád, 0-6 le 1-2 agus stracaithe síos ansan a raibh. Bhí sé stracaithe ansan a dúirt an réiteoir agus beidh seans anois aige Ciarraí scór a dh'fháilt anso más féidir leo ón líne 45, 0-6 le 1-2 anso amuigh ar an bpáirc is 2 nóimeat anso ag dul go dtí leath am. Anois Ciarraí ag faire anso, an féidir leo scór a dh'fháilt anso agus, bhuel, pointe amháin eile a dh'fháilt b'fhéidir, ritheamar leath am is déanfadh sé sin ana-mhaitheas dóibh. Ón líne 45 anois anso, cic saor gan dabht, ní 45 in aon chor é, an ceann san seolta isteach, tá sé fada go leor ach é an ceann san curtha amú ansan aige Chiarraí agus, bhuel, deis imithe amú ansan orthu. Bhí sé deacair gan dabht ón dtalamh leis an báisteach atá ag titim anso amuigh ar an bpáirc, níl sé ag titim róthrom fós. Tá mé ag féachaint suas sa spéir anso, tá cúpla briseadh anso sa scamall. B'fhéidir go bhfanfadh sé uainn. Ana-bhrú anois ag teacht aige Ciarraí anso ar an gcic amach. Conor McEneaney, cad a dhéanfaidh Conor leis? Bróg curtha aige Conor leis an gceann san. Caithfidh, raghaidh sé seo amach fada. Ciarraí suas leo, cé a gheobhaidh mise? É fachta ansan, bhfuil amach, marc fachta ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Ceann san caite uaidh ansan aige ach an réiteoir sásta go maith go raibh an iomarca san iarracht san aige Tír Eoghain an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais. Is Ciarraí, bhuel, bhí Dillon ag lorg ceann tapaidh a chur isteach ansan dtí Ferris atá ag imirt istigh i mbéal an bháid ansan is ar imeall na cearnóige a bhí sé ag lorg ceann tapaidh a thógaint ach, bhuel, dhein sé cinneadh gan é an méid san a dhéanamh agus tá imreoir anois sínte anso agus, bhuel, cóir leighis á chur anois ar imreoirí. Chiarraí ansan, fear eile sínte cóngarach go maith dóibh chomh maith agus sinn ag druidim i dtreo 30 neomat anois nach mór caite ar an gclog. 0-6 le 1-2 san t-aicsean ar fad. Bhuel, bhí seilbh mór millteach aige Tír Eoghain anso sa chéad cúpla neomat, bhí seilbh acu. Thóg sé tamaillín ó Chiarraí socrú síos is, bhuel, bhí báide sin fachta aige Tír Eoghain ansan, chuir sé sin ina, b'fhéidir, spreagadh dóibh agus, bhuel, Caelan Donnelly leis an mbáide san ach teacht aniar beag déanta aige Ciarraí anso le tamaillín beag anuas is fear amháin athá ag tabhairt trioblóid anso do Thír Eoghain, sé fear athá ag imirt ar an 40 slat ansan is captaen an fhoireann Cormac Dillon. Tá sé sin ag cruthú an-fhadhbanna do Thír Eoghain nuair a fhaigheann sé seilbh agus caithfidh Ciarraí a bheith á lorg sa darna leath, níl aon dabht faoi san. Isteach i dtreo an líne lánthosach anois, Ciarraí ag féachaint dainséarach nuair a úsáideann siad seo chugainn fear athá dainséarach, Paddy Lane, ceann san caillte aige Paddy ach é fachta thar n-ais aige, cad a dhéanfas sé leis? Siad spás a dh'fháilt anso, Niall Collins anois ag lorg spás éigint, siar ar aghaidh siad. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anso Ciarraí, Tír Eoghain ag déanamh an-mhaith ar fad thiar ansan sna cosantóirí, é fachta aige Ciarraí anois anso, amuigh i lár na páirce arís, Evan Boyle, raghaidh Evan trasna na páirce. An-chuid t-am aige Evan Boyle na pasanna sin a chur i bhfearas do Chiarraí tráthnóna go dtí so. Seans anois aige Ciarraí is iad ag gearradh tríd anso. Cuma dainséarach anois ar seo do Thír Eoghain is duine dos na cosantóirí tar éis éalú isteach ansan do Chiarraí ach é san caillte aige is an iomarca coiscéimeanna tógtha ansan aige Ciarraí agus bhuel, beidh Tír Eoghain ana-shásta leis sin is tabharfaidh sé sin spreagadh dóibh. Tabharfaidh sé sin spreagadh dóibh píosa beag mar tá siad ag féachaint go maith nuair cuireann siad suas an aonad cosantach sin agus, bhuel, an t-aon rud amháin ná nuair atá Ciarraí tapaidh a dhóthaint leis na cic-phasanna is féidir imeacht isteach i dtreo an líne sin agus buachtaint ar an líne sin agus an méid san déanta aige Ciarraí le 0-6 curtha suas acu agus níl ach 1-2 fachta aige Tír Eoghain. Tá seans anois aige Ciarraí, b'fhéidir, an ceann san a dh'fháilt thar n-ais. Cífimid cad a thitfidh amach anso, cosantóirí Tír Eoghain ag oibriú ana-chruaidh, b'é Devlin atá ann, sea, Caelan Donnelly, fear a fuair an bháide, seo chugainn an lánchúlaí Ben Hughes, raghaidh sé trasna na páirce anois anso dtí fear lár na páirce Conor O'Neill, Conor O'Neill, raghaidh trasna arís píosa beag eile dtí Joey Clarke is tagtha amach as an bpoll ansan athá Tír Eoghain mar bhíodar istigh i bponc ansan. Callum Daly, amuigh i lár na páirce, Callum ag imirt ansan, uimhir 6 á chaitheamh aige. Agus, bhuel, Tír Eoghain anois, seo chugainn an stíl atá acu, bíonn siad deas foighneach go dtí aonad so, aonad so ar an bpáirc is anois á luas a chur isteach san imirt, an ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne ansan, isteach i dtreo Michael McElhatton, é fachta thar n-ais aige Tír Eoghain is ar ag gearradh siad anso díreach roimis leath am, an polla buailte agus é glanta suas aige Ciarraí, an iarracht glanta ansan aige Ciarraí, bhí an t-ádh leo an babhta san. Mar bhí deis ansan aige Tír Eoghain scór a dh'fháil díreach roimis leath am ach anois tá Ciarraí imeacht ar an frithionsaí anso, uimhir 13 anois ansan, Paddy Lane, beidh Paddy trasna na páirce agus leis sin níl ach nóimeat amháin imeartha ag an réiteoir agus sin é don chéad leath anso amuigh ar an bpáirc agus lucht leanta an dhá fhoireann anso ag fáilt ana-aicsean ar fad amuigh ar an bpáirc agus 0-6 anso fachta aige Ciarraí sa chéad leath. Tír Eoghain 1-2 agus, bhuel, táim ag féachaint ar Richie na scóranna babhta amháin eile díobh roimis leath am is Caelan Donnelly leis an báide sin a fuair Tír Eoghain agus beirt eile atá ar chlár a scór acu, Noah Grimes atá ag imirt istigh sa chúinne agus an uimhir 14 ansan, Ronan Molloy, fuair seisean scór deas chomh maith do Chiarraí is iad ag fanacht amuigh ar an bpáirc. Cormac Dillon atá ag tabhairt na fadhbanna ar fad do chosantóirí Tír Eoghain. Tá cúpla scór ana-dheas fachta aige sin. Tá dhá cheann fachta aige Paddy Lane chomh maith. Agus ceann fachta aige Jack Clifford chomh maith agus, bhuel, beidh lucht bainistíochta anois imeacht ag caint leis an dhá fhoireann agus ní fada uaibh an darna leath anso amuigh ar an bpáirc, fanaigí linn. Arís ar aghaidh sé an iomarca curtha ar an gceann san aige ach briste síos. Seans anois aige Ciarraí. Isteach leo anso, beidh seans ar bháide is an tarraicthe síos ansan. Ar dúirt an réiteoir? Ní dúirt sé faic in aon chor. Bhuel, caithfear Molloy anois. Cad a dhéanfaidh Ciarraí? É fachta ar ais aige Molloy is é ag gearradh sí gan faic anso in aon chor gan dabht na fhoireann na báidí agus fhoireann na báidí an méid san luaite. Anois tomhaiste go maith anso fear fachta anois ansan aige Fionn Murphy. Cad a dhéanfaidh Fionn leis? Pas láimhe tugtha aige Fionn. Beidh seans ar sna pollaí aige Ciarraí agus an sprioc aimsithe ansan aige captaen an fhoireann. Ceann san curtha isteach anso agus cuma dainséarach ar seo O'Sullivan. O'Sullivan anso, ceann san curtha isteach, seans ar phointe anso aige Ciarraí agus an méid san déanta acu. Ceann eile fachta aige Ciarraí. Collins théis éalú isteach anso. An bhfuil sé, bhfuil sé feicthe fós aige Ciarraí? Bróg curtha leis an gceann san aige agus bhfuilimid ar comhscór? Táimid ar comhscór anso. Caite ar an gclog anois Ciarraí imeacht leis an modh díreach sna tosaithe, buachtaint na caide istigh. Seans aige Ciarraí leis an ciotóg, an ceann san ag druidim i dtreo na pollaí. Curtha thairis an ceann san théis éalú isteach anois, beidh seans ag O'Sullivan anso. Cad a dhéanfaidh O'Sullivan? An scaoilfidh sé fé bháide? Ní dhéanfaidh, an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan aige fear ansan Piarsaigh na Dromada. Is fáilte mhór thar n-ais anso go dtí Páirc Uí Mhórdha anso i bPort Laoise is an dá fhoireann anois amuigh ar an bpáirc tar éis dul isteach sna seomraí feistis ansan don leath-am agus bhuel comhairle anois fachta ag an dá fhoireann anso ós na lucht bainistíochta anso agus bhuel James Costello atá i mbainisteoir ar Chiarraí i mbliana agus bhuel comhairle anois tugtha dos na himreoirí is cífimid cad é agus ar taobh eile ansan bhuel Ger Donnelly Bainisteoir Thír Eoghain agus cífimid cén comhairle anois atá tugtha ag an bheirt acu ar na buachaillí óga seo. Isteach sa darna leath anois a raghaimid anseo, 0-6 le 1-2 ar chlár an scóir is rudaí anois ag socrú síos anseo chun an liathróid a chaitheamh isteach is Ciarraí a bheidh ag imirt ó taobh na láimhe deise anseo go dtí an báide ar taobh na láimhe clé agus, bhuel, pé gaoth atá anseo, bhí sé láidir a dhóthain sa chéad leath. Tá sé fós mar a chéile agus, bhuel, féachaint ansan síos ar an brat, ní chíonn tú rómhaith ansan é ar an dtaobh líne ach tá cúpla brat ansan ar chlár an scóir agus, bhuel, é séide, iad ag séideadh go maith ansan ag teacht ó taobh na láimhe clé agus beidh cóir na gaoithe le Tír Eoghain sa darna leath agus Whelan anso sa darna leath is é fachta ansan aige fear lár na páirce Chiarraí is é imeacht ar ionsaí, modh díreach in úsáid aige Ciarraí ach é fachta ansan ag an lánchúlaí anso do Tír Eoghain is é caillte ansan aige Ciarraí agus ag fachta ansan aige Joey Clarke agus anois Tír Eoghain. Imeacht ar an ionsaí, raghaidh siad suas na páirce anois leis seo. Seo chugainn Devlin arís, is an-chuid seilbh fachta aige Conor Devlin agus fear eile, Barry McMenamin atá ag imirt anseo, suas leis leis na bróga bána, an ceann san caillte ansan aige McMenamin ach bhfuil sé fachta thar n-ais aige tá an-bhrú anois ag teacht ansan aige Ciarraí, an beirt ansan ag oibriú le chéile, Jack Clifford agus bhuel Odhrán Ferris, beirt acu ag oibriú lena chéile chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais agus bhuel Tír Eoghain fós, seilbh acu. Cóngarach don dtaobhlíne anso, Nathan Farry, cad a dhéanfaidh Nathan leis an liathróid anso agus níl mórán rogha aige ach imeacht siar anso i dtreo Callum Daly. Callum atá ag imirt go maith go dtí so do Thír Eoghain, trasna ar na páirce raghaidh sé, bhfuil sé sin scaoilte? Níl, é fachta aige Tír Eoghain babhta amháin eile, seo chugainn an fear dainséarach ach é an ceann sin caillte ansan ar an dtalamh ansan aige, bhfuil sé fachta thar n-ais aige Ciarraí? Déanfaidh an réiteoir cinneadh anso agus bhuel cinneadh an réiteora, é fachta aige. Tír Eoghain agus an modh díreach in úsáid anois anso agus an ceann san fachta ansan aige Tír Eoghain fachta aige Ciarraí suas na páirce anois a raghaidh siad. Ciarraí anso féachaint go maith Colm Browne, Colm Browne le pas láimhe isteach i dtreo Dillon, Dillon captaen an fhoireann atá ag imirt go hiontach ar fad go dtí so do Chiarraí. Is trasna anois a raghaidh Ciarraí anso i dtreo Ferris anso, fear Ard Fhearta gan dabht, bhí sé sin in easnamh sa cluiche deireanach i gcoinne Chorcaigh ach tá sé thar n-ais tráthnóna, imreoir maith. Ana-chumas sa bhfear san nuair a théann sé chun cinn, is ana-chumas aige. Uimhir 8 anois anso, fear Brosnach ansan, Jack O'Sullivan, Jack O'Sullivan ag gearradh tríd, cad a dhéanfaidh Jack? Cabhair anois ag teacht anso ón fear dainséarach. Ciarraí ag féachaint go maith anois anso sa chéad chúpla soicind sa darna leath, ag cur luas beag isteach san imirt. Seans anois aige Ferris anso má fhaigheann sé seilbh ach trasna na páirce atá Ciarraí imithe uaidh. Ní gheobhaidh sé seilbh an babhta so. É fachta ansan ar taobh eile na páirce aige Eddie Healy. Cad a dhéanfaidh Eddie leis? An ceann fé aige anois aige Eddie is é ag gearradh tríd. Ceann san fachta thar n-ais aige Eddie. Beidh stracadh beag anso aige sna cosantóirí. An raibh gá phreabadh don gcaid anso? Fachta anois aige fear Clifford anso dainséarach. Arís Ciarraí ag faire scór a dh'fháilt anso. An chéad scór den darna leath. Bróig curtha leis an gceann san ansan aige ach an ceann san curtha ar fóraoil ansan ag teacht ansan ó Chiarraí agus bhuel an ceann san imithe amú agus anois tá deabhadh beag anois ar Conor McEneaney mar tá a fhios aige Conor go mbeidh an cic amach tábhachtach mar nuair a chuir sé fada sa chéad leath. Bhí Ciarraí ann agus bhí siad ag buachtaint an gcic amach ach raghaidh sé ag gearradh leis leis seo. Ceann deas curtha amach i dtreo an cliathán ansan i dtreo Nathan Farry. Ana-bhrú anois á chur aige Ciarraí anois ansan ach bhí sé sin liobarnach go maith ansan ó Chiarraí ansan ó Ferris. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Bhí an iomarca deabhaidh air an liathróid a dh'fháilt thar n-ais an babhta san is dóigh liomsa ach Tír Eoghain, seilbh anois acu. Ar taobh eile na páirce, cóngarach don seastán, slua maith ag bailiú isteach anois anso. Anso sa darna leath gan dabht beidh an chéad chluiche eile ag teacht ar a sé a chlog i gcoinne Corcaigh agus Doire gan dabht agus anois an t-aicsean fós á leanúint anso. Tír Eoghain ag féachaint dainséarach, an ceann cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. An féidir le Ciarraí seilbh a dh'fháilt? Is féidir. B'é Browne atá istigh ansan babhta amháin eile. Cífimid i gceann soicind. Ní hea. B'é an lánchúlaí a bhí ann, Liam Evans, fear Cill ansan. É fachta ansan aige Ciarraí, i dtreo an cliathán ar taobh eile na páirce. Seans anois aige Ciarraí luas a chur isteach san imirt. Tá Cormac Dillon imithe isteach anois, isteach mar lántosaí is é ag lorg na caide. An dtabharfaidh sé an liathróid chuige? Ní dhéanfaidh. Siar a raghaidh siad arís babhta amháin eile Ciarraí. Siar a raghaidh siad. Trasna anois anso go dtí Boyle, Boyle amuigh i lár na páirce le ciumhais na bróige, ceann mór millteach caite isteach ansan aige. An féidir marc a thógaint anso Odhrán Ferris? Ní is féidir ach an ceann féig anso aige Ferris, an ceann san seolta isteach is an polla buailte. Cuma dainséarach anois ar seo agus an ceann san díreach buaite thar n-ais aige Ciarraí. Bhuel, bhí seans ansan acu aige Ciarraí, bhí seans eile acu an biseach a dh'fháilt ón bpolla ach é glanta aige Tír Eoghain, an dainséar imithe i gcomhair cúpla soicind eile agus arís Tír Eoghain anois anso. Shocraíodar an-mhaith sa chéad leath ach níl siad tar éis socrú síos fós sa darna leath agus nach mór 4 neomataí caite anseo agus níl aon scór feicthe fós againn. Isteach i dtreo fear an chúinne anseo, Grimes, fear dainséarach, seans an chéad fear a fuair an bháide, Donnelly anois ag gearradh tríd, an gheobhaidh sé ceann eile, ceann eile curtha thairis an dtrasnán, níl é titithe ag gearradh isteach i láimh Shay O'Meara, fear na Crócaigh Chill Airne agus gan aon stró in aon chor é fachta aige O'Meara agus ceann deas curtha amach ansan aige leis an chiotóg. Agus Ciarraí anois socraithe síos píosa beag eile agus seilbh leo suas na páirce anois arís iad ag féachaint chun cinn, ceann gearra tógtha ansan acu i dtreo an fear dainséarach. Seo chugainn fear eile atá ag imirt go maith ansan, fear Piarsaigh na Dromada, Donagh O'Sullivan, é ag imirt go maith é féin agus Cormac Dillon, beirt acu uimhir 11 agus uimhir 14, beirt acu ag imirt i lámha a chéile agus fear eile atá ag imirt cóngarach chomh maith dóibh, Paddy Lane, ag imirt chomh maith nuair a gheibheann sé seilbh. Anois Ciarraí ag féachaint an féidir leo an ceann seo a chur i bhfearas. Seo chugainn arís O'Sullivan is é timpeall 40 slat amach ón bháide, ceann san gearradh ar an dtalamh ach sonc sa drom fachta aige Evan Boyle ach é buaite thar n-ais go maith aige Boyle agus trasna na páirce anois é arís é i dtreo Eddie Healy anseo. Cad a dhéanfaidh Eddie anois? É ag féachaint chun cinn, níl aon rogha aige ach an ceann a chur síos agus imeacht leis is an luas a dh'úsáid mar níl éinne istigh aige Ciarraí. Bróig curtha leis an gceann seo aige. Cuma mhór millteach air seo agus féach air sin mar scór! Sin é an scór is fearr atá feicthe go dtí seo againn agus tharla sé sa chéad scór den darna leath. Ag teacht ó bhróig fear an chliatháin do Chiarraí, Eddie Healy. Scór maith fachta ansan aige Healy. Bhí sé sin ag teastáil do Chiarraí. Mise ag féachaint ar chlár na scór arís, cuma níos fearr anois má thánn tú ag leanúint Ciarraí anso tráthnóna, 0-7 le 1-2. Níl ach 1-2 aimsithe go dtí so aige Tír Eoghain. Seo fhoireann gan dabht a fuair 3-17 sa chéad chluiche i gcoinne an Chabháin agus fuaireadar 3-17 chomh maith i gcoinne Aontroim agus 4-8 i gcoinne Doire. Tá cuma scórála ann ach níl go dtí so tráthnóna. Níl go dtí so. Ciarraí anois, ceann san curtha amach i dtreo lár na páirce, é fachta arís amuigh i lár na páirce is bhí sonc sa drom anso ach an réiteoir, an cinneadh déanta aige. Liathróid anois aige Tír Eoghain amuigh i lár na páirce, an ceann san curtha i bhfearas isteach i dtreo fear an chúinne, Grimes, an ceann san buaite thar n-ais aige Grimes an bhfuil cosantóirí ag déanamh go maith do Chiarraí. Stíl sacair á húsáid aige Grimes, cóngarach go maith don líne, an báideoir á sábháil déanta go maith ansan ag an mbáideoir. Fear Chrócaigh Chill Airne ansan, Shay O'Meara atá istigh sa bháide. Dhein sé go maith an babhta san sábháil a dhéanamh ansan. Bhí deis ansan aige Noah Grimes, chuaigh sé isteach ansan le stíl an tsacair gan dabht agus scaoil sé fé ach cé a bhí ann ach Shay O'Meara san áit ceart chun an sábháil sin a dhéanamh agus é imithe amach anois chun cic 45 a thógaint agus cé a thógfaidh an ceann seo? Sé fear atá ag thógaint na ciceanna saora fada tráthnóna go dtí so Seán Hughes. Seán Hughes anois. Leis an deasóg is é ag féachaint i dtreo na báidí agus an ghaoth ag stracadh is dócha. Beidh sé ag féachaint i dtreo na báidí agus beidh sé ag súil b'fhéidir an liathróid a chrochadh i dtreo an bulla ar chlé agus tabharfaidh an ghaoth isteach an liathróid ansan do agus raghaidh sé thairis an dtrasnán más féidir leis an méid san a dhéanamh. Coimeádfaimid súil anois ar fear Thír Eoghain anois anso. Uimhir 10, Seán Hughes, Seán Hughes leis an 45, tá sé fada a dhóthaint, bhfuil sé cruinn a dhóthaint agus cuma nách bhfuil agus níl sé cruinn mar tá sé sin imithe ar fóraoil agus Shay O'Meara ag teacht amach do Chiarraí anois leis an gcic amach, fear Chrócaigh Chill Airne agus é ag féachaint chun cinn anois cén rogha atá aige, níl mórán corraí á dhéanamh aige cosantóirí Chiarraí do. Fear amháin ar an gcliathán anso, raghaidh sé fada anois amach i dtreo lár na páirce anso, raghaidh sé fada ansan is é fachta ansan, fachta go maith aige Ciarraí amuigh i lár na páirce, táim ag faire cé bhí ann, cé bhí ann ansan ach uimhir 12 ansan, fear ansan Naomh Mícheál an Fhaill Mhóir, Jack Clifford, Jack Clifford fós, seilbh aige. Trasna arís dtí Boyle. Anois fear a fuair an pointe ana-dheas ansan tamaillín beag ó shin. Fear Lios Tuathail, Emmet Lios Tuathail, Eddie Healy, imeacht tríd na lá anois Ciarraí, píosa beag eile suas na páirce. Faire an féidir leo scór a chruthú anso? Cormac Dillon, an captaen gan dabht, is é ag imirt ar an ndaichead slat, is é ag imirt timpeall na páirce, is é ag cruthú fadhbanna go dtí so do Thír Eoghain. Evan Boyle atá ag imirt amuigh i lár na páirce, is Evan Boyle ag imirt ar nós duine éigint a bhí ag imirt sacar nó rud éigint, an playmaker abair atá ag imirt amuigh i lár na páirce, is é ag déanamh go maith sa ról san tráthnóna go dtí so do Chiarraí, is é seasta amach as an imirt, ag scaoileadh na pasanna cois clé is an cois deas, is é ag déanamh go maith ag an jab sin atá aige. Is é ag féachaint ar aghaidh anois cén rogha atá aige Cormac Dillon, Cormac Dillon leis an bróig, ceann san curtha isteach i dtreo an líne atá isteach i dtreo O'Sullivan, fear is fear san Piarsaigh na Dromadach ach é fachta thar n-ais ansan an bhfuil aige Tír Eoghain tá Callum Daly thiar ansan ag scuabadh suas na caide ach bhuel sínte ar an dtalamh anois atá O'Sullivan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor tá foireann ag teacht isteach anois anso cífimid cé atá ag imeacht amach as an imirt sé uimhir 10 atá ag imeacht amach as an imirt Seán Hughes agus uimhir 19 ag teacht isteach é sin Séan Sheehan Fay atá tar éis teacht isteach. Coimeádfaimid súil ar cén áit go mbíonn Sheehan ag imirt. Sheehan Fay is é ag imirt amuigh ansan. Cífimid cén áit go raghaidh sé. Is dóigh liomsa go raghaidh sé féin suas sa líne lán, sa líne leath isteach is dócha. Pas láimhe tugtha ansan aige Tír Eoghain. Is iad amuigh i lár na páirce anois, Fearghas ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt anso do Chiarraí, más féidir leis in aon chor é. Barry McMenamin anois trasna na páirce ar aghaidh Tír Eoghain. Is an-chuid dos na himreoirí anois ag titim anso mar bhí, bhuel, cith báistí titithe ansan díreach roimis leath am agus an talamh fós fliuch b'fhéidir. Agus b'fhéidir nach bhfuil na bróga ceart ins na himreoirí, ní rabhadar ag súil leis, is dócha. Anois Tír Eoghain sásta go maith seilbh a dh'fháilt anso. 0, 7 le 1, 2 agus, bhuel, nuair a fhéachann tú suas ar chlár na scór, 7 cinn de scóranna fachta aige Ciarraí agus, bhuel, níl ach 3 cinn fachta go dtí so aige Tír Eoghain má theastaíonn uait an léamh a dhéanamh mar sin air. Agus beidh sin cuma maith do Chiarraí mar 7, 3, is cuma maith é sin. Ach gan dabht na báidí luachmhar, ana chumas aige Tír Eoghain báidí a dh'fháilt sa chraobh go dtí so, Clifford agus Ferris ag oibriú ana chruaidh ansan chun seilbh a dh'fháilt arís, Cormac Dillon chomh maith san iarracht san do Chiarraí agus trasna anois a raghaidh siad Tír Eoghain babhta amháin eile. Eoin McElholm ansan, an captaen, é ciúin go maith go dtí so agus Ciarraí ag déanamh jab maith chun faire ar an imreoir san. Barry McMenamin anois, Barry ag féachaint suas as bhuel. É mífhoighneach go maith leis na tosaithe nach bhfuil mórán daoine ag lorg na caide agus suas le Tír Eoghain anois suas na páirce. An-chuid daoine anois ag imeacht i dtreo na caide anso agus tar éis éalú isteach anois tá siad. Beidh seans aige fear lár na páirce trasna a raghaidh siad. Fear na mbáidí, ceann eile fachta acu. Á, sábháilt den chéad scoth. Sábháilt den chéad scoth aige Shay O'Meara istigh sa bháide ó iarracht Donnelly an babhta san agus tá sé fós ag imeacht. Fear Chrócaigh Chill Airne. Ana-shábháilt déanta aige O'Meara istigh ansan. Cheapas fhéinig go raibh cic saor tuillte ag an mbáideoir tar éis an iarracht san ach ní dúirt an réiteoir James Molloy faic agus ana-chreidiúint don bháideoir óg istigh sa bháide do Chiarraí mar bhí deis ar bháide ansan aige Tír Eoghain ach suas na páirce leis an t-aicsean O'Sullivan anois tar éis éalú isteach ansan atá Jack Clifford ach é fachta anois amuigh ansan aige Paddy Lane agus Ciarraí anois ag imeacht tríd na línte le ciumhais na bróige Cormac Dillon Cormac Dillon ag féachaint i dtreo an bulla ach an ceann san curtha amú ansan aige Dillon. Bhuel. Ar taobh eile na páirce bhí an t-aicsean ar fad ag tarlú agus, bhuel, báideoir Chiarraí, bhí sé, dhein sé jab iontach ansan chun stop a chur leis sin mar cheapas fhéinig go mbeadh an tarna báide fachta aige by Caelan Donnelly, fear a fuair an chéad cheann ansan, an chéad scór gan dabht. Bhuel, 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 Shay O'Meara, Crócaigh Chill Airne, cé chomh luachmhar is a bheidh an sábháil san? Cífimid ag deireadh na himeartha agus an t-aicsean ag leanúint amuigh i lár na páirce agus suas le Ciarraí anois. Seo chugainn fear a bhí ag imirt an-mhaith sa chéad leath, Fionn Murphy. Thosnaigh sé an-mhaith ar fad, bhí 20 neomataí an-mhaith aige agus is dócha gur thraoch sé píosa beag ansan i dtreo deireadh an chéad leath ach é fós ag imeacht anso do Chiarraí. Ciarraí anois anso le seilbh is iad foighneach go maith. Arís, sin é an stíl a bhí ag an gcluiche seo, sin é an stíl a bhí ann. Osclaíonn sé suas anois cúpla neomat i ndiaidh a chéile, osclaíonn an gcluiche seo suas ach Ciarraí agus Tír Eoghain sásta a bheith ag imeacht timpeall na páirce leis an gcaid agus, bhuel, seilbh an rí mar a deirtear anois, sin é an rud atá tar éis teacht isteach sa chluiche. Anois Ciarraí, an mbeidh deis acu ceann a chur isteach? Odhrán Ferris, fear Ard Fhearta, ag imeacht tríd na lámha Evan Boyle, sé an chéad uair riamh a chuir Evan Boyle, chuaigh sé isteach i dtreo an líne 45 sa chluiche seo agus an ceann san ag féachaint i dtreo na pollaí ar fóraoil arís, babhta amháin eile, dhá cheann curtha amú as a chéile anois aige Ciarraí ach an réiteoir an lámh in airde ansan aige ach an riail an bhuntáiste ná in úsáid aige agus beidh deis anois aige Ciarraí scór a dh'fháilt an cic saor anso. Cífimid cé a thógfaidh é, coimeádfaimid súil ar sin. Coimeádfaimid súil ar sin anois is beidh Cormac Dillon a bheidh á thógaint. Is dóigh liom fhéinig gurb ea. Sé Cormac Dillon a thógfaidh an ceann san anois ón dtalamh. Cúpla scór an-dheas fachta aige Dillon sa chluiche seo. É ag cruthú an-chuid fadhbanna nuair a fhaigheann sé seilbh agus, bhuel, deis anois aige scór eile a dh'fháilt anso. Beidh sé seo cruaidh air, 40 méadar amach ón bháide, an ghaoth titithe píosa beag anso i bPort Laoise. Ach seans anois aige an captaen, Cormac Dillon. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Tá an ceann san curtha isteach ansan aige. Titfidh sé seo istigh i gcearra i mbéal an bháide, dorn curtha leis sin. Ach an réiteoir ag rá go rabhadar istigh sa bhosca. Agus, bhuel, cinneadh tapaidh déanta ag an réiteoir ansan ach é fachta thar n-ais aige Tír Eoghain, é tógtha tapaidh ansan aige Conor McEneaney i dtreo fear an chúinne, Conor Devlin, fear eile atá ag imirt an-mhaith go dtí so do Thír Eoghain. Callum Daly anois trasna na páirce ar aghaidh siad babhta amháin eile. Is ag féachaint suas na páirce, níl mórán rogha aige Devlin ach dorn a chur leis an gceann so agus, bhuel, spás anois aige Tír Eoghain agus Evan Boyle ansan síos an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Conor O'Neill ag imeacht ar an ionsaí. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir is an lámh curtha síos anois aige. Caithfidh Tír Eoghain cinneadh éigint a dhéanamh anois anso. Bróig curtha leis an gceann san aige uimhir 11, Tír Eoghain agus curtha ar fóraoil aige Eoin McElholm. Ceann eile curtha amú aige Tír Eoghain anso agus an fós scór anso 0, 7 le 1, 2 an scór, an t-aon scór amháin fachta sa darna leath ansan ó bhróig Eddie Healy. Scór an-mhaith an-dheas fachta ag fear cliatháin ansan do Chiarraí. Agus iarracht ar bháide aige Tír Eoghain ansan ach sábháilt mór millteach déanta aige Shay O'Meara istigh sa bháide do Chiarraí. An ceann san curtha thairis an dtaobh líne ansan aige. Agus Tír Eoghain anois ag súil ceann tapaidh a thógaint, 0, 7 le 1, 2. Níl ach 3 scór fachta aige Tír Eoghain sa chluiche seo. Caithfidh siad cúpla ceann eile a dh'fháilt má theastaíonn uathu é seo a bhuachtaint mar is dócha go gheobhaidh Ciarraí is dócha cúpla ceann eile chomh maith agus curtha thairis an dtaobhlíne. Cloisfidh tú lucht leanta Chiarraí thall ansan ana-shásta ar fad leis sin mar gualainn tugtha ansan ach an réiteoir imeacht ag caint is beidh ait go leor go raibh an réiteoir imeacht ag caint anso b'fhéidir go raibh sé ró-ard leis an iarracht san. Ní féidir linne é sin a fheiscint ón áit anso agus bhuel cárta tugtha ag an réiteoir. B'é cárta dearg a bhí ansan? Cárta dearg tugtha ag an réiteoir ansan, b'é Niall Collins a bhí ann, bhuel cinneadh, cinneadh conspóideach go maith déanta ag an réiteoir ansan agus curtha amach don ngort athá sé, Niall Collins. Bhuel b'fhéidir go mbeadh feiscint níos fearr agaibhse ag baile air sin mar ní féidir liomsa é sin a fheiscint ón áit so. Mar cheapas fhéinig go raibh seat de ghualainn tugtha ansan aige Collins ach b'fhéidir go raibh sé mídhleathach mar sé an réiteoir an fear athá san áit ceart ag an am ceart i gcónaí agus ní féidir imeacht i gcoinne an réiteoir agus bhuel James Molloy b'fhéidir go mbeadh sé sin conspóideach is bhuel Ciarraí anois níl ach 14 amuigh ar an ngort acu is bhí rudaí imeacht go maith dóibh anso sa darna leath agus scór aimsithe aige Eddie Healy is iad ag féachaint compordach go maith 0, 7 le 1, 2 agus cuma ana-dhifriúil anois ar an gcluiche atá atá amuigh ar lár na páirce. Seaimpíní anois Cúige Uladh, Tír Eoghain, an dtabharfaidh sé sin spreagadh dóibh rud éigin a dhéanamh anso? Cím lucht bainistíochta Chiarraí thall ar taobh eile na páirce is iad istigh le chéile is iad ag caint, ag caint, ag caint anois chun socrú beag éigint a dhéanamh mar gheall ar an cinneadh a dhein an réiteoir an babhta san. Seans aige Ciarraí anois an ceann san ach é caillte ansan acu, é fachta aige Tír Eoghain ach thairis an líne a bhí sé ar taobh eile na páirce ansan Ronan Molloy agus an maor taobhlíne ag rá go raibh sé imithe amach is Ciarraí anois. Ag faire seilbh a dh'fháilt anois thar n-ais anso. Cífimid cad a dhéanfaidh Ciarraí anois le seo. Seo chugainn. Beidh Jack Clifford a thóg an ceann san, é cóngarach don dtaobhlíne. Siar anois ar aghaidh Ciarraí le seo. Caithfidh siad seilbh a choimeád. Evan Boyle, Evan Boyle. Úsáidfidh sé an ciotóg anois anso an babhta seo. Isteach i dtreo uimhir 6 Chiarraí ansan. Fear Fhaoistín de Staic, Colin Browne. Colin Browne ag féachaint chun cinn anois. Ach raghaidh sé siar. Níl mórán d'am anois ar Chiarraí anso. Caithfidh siad an t-am a mheilt anso. 15 neomataí caite isteach sa darna leath, 0, 7 le 1, 2 agus, bhuel, fear amháin curtha den ngort ag an réiteoir. Bhí an cinneadh ansan, bhuel, cinneadh conspóideach go maith. Bhí sé ait go maith mar cheapas fhéinig go raibh iarracht maith déanta ag Ciarraí ach, bhuel, sin é an tslí a théann sé. Caithfidh Ciarraí anois arís teacht arís babhta amháin eile. Tríd na lámha anois arís iad, é fachta aige Colin Browne. Colin Browne, pas láimhe anois arís. Gheobhaidh Fionn Molloy seilbh anso. Fear an Ráth Mhóir, cad a dhéanfaidh sé leis? Ana-rith, cúpla rith sa chéad leath déanta aige. Seo chugainn an fear dainséarach anois, Dillon. Dillon is pas láimhe arís á dh'úsáid aige Ciarraí. Paddy Lane, cad a dhéanfaidh Paddy leis? Raghaidh sé siar i dtreo anso Evan Boyle. Raghaidh Evan Boyle trasna na páirce. Tá Evan Boyle ag déanamh é sin feadh na tráthnóna. Na pasanna á dh'úsáid timpeall na páirce aige. Sin é an jab atá aige agus é ag déanamh an jab sin go hiontach ar fad. Suas le Ciarraí anois anso. Suas leo, suas na páirce, fachta ansan. Arís acu, beidh seilbh anso ana-thábhachtach ar fad agus é fachta thar n-ais aige Tír Eoghain is iad ag oibriú níos crua anso. Seilbh fachta acu. Seo chugainn an lánchúlaí anois, Ben Hughes, Ben Hughes amach suas na páirce, é stractha ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Beidh seans aige Tír Eoghain anois an ceann san a chur i bhfearas, spás ag osclú suas anois do Thír Eoghain anso. An féidir leo socrú síos le ciumhais na bróige agus an ceann san amach thairis an dtrasnán? Ach thairis an dtrasnán a raghaidh sí ó bhróig Ronan Molloy. Anois tá an cluiche anso againn, anois tá an cluiche anso againn i bPort Laoise, 0, 7 le 1, 3. Tá an scór eile fachta acu. Thóg sé tamaillín fada, fada, fada ó. Tír Eoghain scór a dh'fháilt sa chluiche seo agus na fir ionaid eile déanta ansan ar taobh eile na páirce. Táim ag faire ar cé thá imeacht amach as an imirt anso, sé uimhir 15, Michael McElhatton athá ag fágaint na páirce agus uimhir 22 ag teacht isteach, Ruairí McCullough. Ruairí imeacht díreach isteach i dtreo na cearnóige anso, na bróga oráiste deasa san athá aige, coimeádfaimid súil air sin, an mbeidh tionchar aige ar an imirt anso. Bhuel, scór ana-dheas fachta ansan aige Ronan Molloy, scór an taobh anois sa darna leath. Agus bhuel, fear sínte aige Ciarraí amuigh i lár na páirce is cóir leighis á thabhairt ansan. Tá beirt sínte aige Ciarraí anois anso. Cífimid anois cé thá gortaithe. Is é deacair iad a dh'fheiscint anso. Deacair na huimhreacha a dh'fháilt díobh age baile. B'fhéidir é Jack Clifford duine amháin acu athá sínte ansan ar an dtalamh. Sea, is dóigh liom fhéinig gurb ea. Agus cífimid ansan cé athá thíos ansan suite ar líne 45, ní cífimid i gceann soicind amháin, ní hea, fear a, sea, sé Jack Clifford a bhí sínte ar an dtalamh agus, bhuel, an réiteoir a rá, lean ar aghaidh leis an t-aicsean agus, bhuel, ní lucht sásta, ní sásta athá siad lucht Chiarraí leis an cinneadh sin mar bhí fear amháin ag fáil cóir leighis ar taobh eile na páirce agus, bhuel, an réiteoir anois, bhuel, ní róshásta athá imreoirí Chiarraí anois le cúpla nóimeat leis na cinní so athá an réiteoir á dhéanamh ach ní féidir linne faic a rá thuas anso agus deis anois ag Eoin McElholm, captaen an fhoireann. Cad a dhéanfaidh sé leis? Siar a raghaidh sé. Nathan Farry anois. Martin Farry anois ansan dtí'n captaen Eoin McElholm is siar ar aghaidh siad arís anois agus é tomhaiste go maith anso Tír Eoghain, 0-7 le 1-3 agus sinn ag druidim i dtreo nach mór 20 nóiméad caite anso sa darna leath. Agus síos ar aghaidh siad tríd na línte, fear a tháinig isteach ansan, Sheehan Fay, cad a dhéanfaidh Sheehan leis? Raghaidh sé isteach i dtreo an captaen, Eoin McElholm, fuaireadar scór deas ón áit so ar an bpáirc tamaillín beag ó shin ago agus an ceann san sábháilte go maith aige Shay O'Meara, ní raibh aon, ní raibh aon dainséar in aon chor ann, mar báireoir maith is ea Shay O'Meara, fuair sé an ceann san go saoráideach go maith, teacht amach anois athá Ciarraí, teacht amach i dtreo an lár anso athá siad, caithfidh siad a bheith cúramach gan seilbh a scaoileadh uathu anso. Suas leo anois an t-aicsean agus luas á chur isteach san imirt anois anso aige Ciarraí. Is cabhair á lorg anois aige Ciarraí anso más féidir leo. In aon chor níl éinne istigh acu. Táim ag féachaint suas na páirce agus fear amháin atá istigh den líne 45 is é díreach imithe isteach ansan. Táim tar éis an uimhir a dh'fháilt anois díobh. Sé uimhir 14 atá imithe isteach. É Donagh O'Sullivan. Donagh O'Sullivan atá imithe isteach is Ciarraí amuigh i lár na páirce anois anseo. Caithfidh siad a bheith cúramach. É faighte ansan aige Jack Clifford. Jack Clifford. Siad ar aghaidh siad. Bhí sonc sa drom ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Lucht leanta Chiarraí ní róshásta atá siad ansan amuigh i lár na páirce leis an méid a bhí feiceálach ansan leis an sonc sa drom. Gan dabht le cárta dearg beidh siad i gcónaí ag súil is dócha le cárta nó cinneadh éigint eile a dh'fháilt ón réiteoir tar éis an cárta dearg san do Chiarraí. Fear Baile Mhic Eileagóid ansan Niall Collins. Bhuel, bhuel, cífimid é sin tar éis an chluiche arís ar na scáileáin agus déanfaimid cinneadh ar cad a thit amach ansan mar cheapas féinig go raibh sé ceart go leor ach, bhuel, cífimid ag deireadh na himeartha cé chomh conspóideach is a bheidh sé sin. 0-7 le 1-3 agus Tír Eoghain ag buachtaint an ceann san thar n-ais agus Ciarraí ag imeacht isteach go cruaidh leis an gcúilín ansan ach an réiteoir ag rá bhís ró-chruaidh leis an gceann san le ciumhais na bróige anois, a fear isteach i dtreo an fear a tháinig isteach. Ruairí, Ruairí McCulloch anois, Ruairí McCulloch leis na bróga oráiste, an dorn in úsáid ansan aige, buafaidh cosantóir Chiarraí é seo, cosantóirí Chiarraí ag déanamh go maith, Liam Evans, Liam Evans ag déanamh go maith é sin a dh'fháilt thar n-ais is an réiteoir anois ag imeacht ag caint le duine ó Tír Eoghain, an fear díreach a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin ansan, Ruairí McCulloch, bhí sé róchruaidh leis an iarracht san, bhí an dorn in úsáid aige agus beidh cárta buí anso is dócha. Ní dóigh liom féinig gur cárta dearg rud beag mar sin ach, bhuel, bhí cinní á dhéanamh ag an réiteoir agus cárta buí ag an fir ionad ansan, Ruairí McCulloch. Tá athrú eile á dhéanamh anois aige Tír Eoghain, tá Conor Devlin ag fágaint na páirce. Gheobhaidh mé uimhir anois an té atá ag teacht isteach anois i gceann soicind amháin díobh. Tá sé ag imeacht isteach i dtreo an réiteoir, is é uimhir a 20, Charlie Donnelly atá tar éis teacht isteach agus tá Ciarraí ag déanamh athrú beag eile chomh maith. Tá Evan Boyle amuigh i lár na páirce ag fágaint na páirce is dóigh liom fhéinig agus cé atá tar éis teacht isteach anois soicind amháin, gheobhaidh mé an uimhir ansan díbh. Cheapas fhéinig go raibh Evan Boyle ag déanamh go maith do Chiarraí amuigh i lár na páirce mar fear ard is ea é agus bhí sé ag tabhairt trioblóid do Thír Eoghain leis na ciceanna amach fada nuair a chuadar amach bhí sé ann chun na ciceanna sin a dh'fháilt. Is Ciarraí anois anso ar an líne 30 caithfidh siad a bheith cúramach is iad ag teacht amach go cruaidh anois anso. Sé uimhir 18 Ciarraí a tháinig isteach ansan ab ea? Gheobhaidh mé an uimhir sin i gceann soicind amháin díbh. Ní hea, sé uimhir 19 a tháinig isteach ansan do Chiarraí. Fear Abha na Scáil, Tomás Ashe, a tháinig isteach ansan do Chiarraí. Beidh Tomás ag lorg is dócha tionchar a chur leis an imirt anois anso agus bhfuil an réiteoir ag imeacht isteach arís anso. Réiteoir ana-ghnóthach ar fad anso sa darna leath agus athrú eile á dhéanamh anois aige Tír Eoghain anso á uimhir a. Uimhir a 29 ag teacht isteach is níl sé sin ar an gclár anso agus uimhir a 20, bhuel, uimhir a 14 ag fágaint na himeartha, Ronan Molloy. Uimhir a 29 tar éis teacht isteach do Thír Eoghain, cífidh mé i gceann soicind anois cén uimhir a bhí air sin. Sé uimhir a 29 a tháinig isteach ab ea? Uimhir a 23, Leo Hughes. Tháinig Leo Hughes isteach ansan ach deis anois aige Ciarraí anois le 0-7 le 1-3 agus, bhuel, is dócha go bhfuil 10 neomataí fós le dul sa chluiche seo, am breise san áireamh gan dabht. Is Cormac Dillon anois, Cormac Dillon leis an cic saor, 0-7 le 1-3 anois, caithfidh an ceann seo imeacht thairis an dtrasnán do Chiarraí, an polla buailte aige, cé a gheobhaidh seilbh ar seo, beidh sé ana-thábhachtach ar fad. É faighte ansan aige cosantóirí Thír Eoghain. Is iad ag teacht amach anois anso agus Ciarraí, bhuel, bhí deis ansan acu scór a dh'fháilt agus é faighte thar n-ais aige Dillon. Cad a dhéanfaidh siad anso? Tá Ciarraí anois, beidh siad ana-shásta má fhaigheann siad scór ach ní féidir leo mar tá cosantóirí Thír Eoghain ag teacht amach leis an gcaid. Suas na páirce anois a raghaidh siad. Ciarraí ag oibriú cruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Ferris ansan, cheapas féinig nach raibh mórán mícheart leis an iarracht. iarracht san Sheehan fé ag déanamh go maith, é fachta anois aige fear an Chúil, ní bhfuil é fachta, níl é fachta aige Tomás Ashe, fear a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin. Tomás Ashe anois ag féachaint suas na páirce, tite chun talún ach cic saor géillte ansan agus beidh deis aige Ciarraí anois ag dul suas na páirce, ceann san curtha ar an dtalamh ansan aige Ciarraí, Fionn Murphy amach sall chun é a thógaint, fear an Ráth Mhóir is bhí ana-rith sa bhfear so sa chéad leath. Seo chugainn fear amháin anois, Jack Clifford, Naomh Mícheál an Fhaill Mhóir. Tá sé timpeall na páirce ar fad, ana-chreidiúnta. Tomás Ashe anois, seilbh aige. Rudaí ag fáil teann go maith anois amuigh ar an bpáirc agus sinn ag druidim i dtreo deireadh na himeartha seo. 10 neomataí is dócha a bheidh ann. Cífimid cad a déarfaidh an réiteoir mar am breise. 54 imithe suas ar an gclog anseo. 0-7 le 1-3 agus, bhuel, níl an-chuid dos na scóranna fachta ag an dá fhoireann ach is cuma mar suas na páirce anois ar aghaidh siad. Beidh seans aige Ciarraí crot éigint eile anois a chur ar an clár scóir anseo. Pas láimhe curtha isteach sa lár anseo. Cé atá láidir a dhóthain chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais anseo? Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor ansan agus an t-aicsean amuigh i lár na páirce. Tír Eoghain anois imeacht suas na páirce. Conor O'Neill, Conor O'Neill imeacht tríd na lár arís. Cé a gheobhaidh seilbh anseo? É fachta amuigh i lár na páirce ansan aige Leo Hughes, Leo Hughes stracaithe. Agus fear ionaid eile á dhéanamh aige Ciarraí. Fear eile déanta ansan aige Ciarraí, Darragh O'Connor ag teacht isteach ar an ngort. Darragh O'Connor ag teacht isteach ar an ngort anois ansan do Chiarraí. Cífimid cad a thitfidh amach anseo. Tír Eoghain anois sásta go maith seilbh a choimeád agus imeacht suas na páirce agus scór eile a dh'fháilt más féidir leo. An-obair déanta aige cosantóirí Chiarraí agus chaith sé an gceann san a dúirt an réiteoir agus, bhuel, seilbh anois aige Ciarraí agus é fachta ansan aige Darragh O'Connor agus an cic saor tógtha aige Cormac Dillon agus Ciarraí anois ag lorg b'fhéidir scór eile a dh'fháilt anso agus cífimid cad a dhéanfaidh siad leis. Sall anois a raghaidh siad. Sé cárta dubh a fuair Niall Collins an babhta san. Bhíomar ag faire ansan b'é cárta dearg nó cárta dubh a bhí ann. Sé cárta dubh a fuair a fuair Collins mar sin fhéinig. Tá fear sa bhreis amuigh ar an bpáirc aige Ciarraí mar sin anso sna neomataí deireanacha. Tá 5 neomat le imeacht anso ar an bpáirc agus, bhuel, gach éinne amuigh ar an bpáirc anois aige Ciarraí. Bhíos ag faire ansan b'é cárta dearg nó cárta dubh a fuair Collins ach sé an cárta dubh a fuair sé. Ach cuireadh den ngort é agus, bhuel, dheineadar athrú ansan beag Ciarraí. Thógadar amach Collins théis é sin is chuireadar isteach Darragh O'Connor, fear Lios a' Phúca, agus é amuigh anois ar an bpáirc agus seans anois aige Ciarraí b'fhéidir an cic amach a bhuachtaint ach é tógtha go maith aige Conor McEneaney cóngarach don dtaobhlíne anseo. Ciarraí anois ag triailt an liathróid a dh'fháilt thar n-ais agus iad ag oibriú ana-chruaidh ar fad ar fad. Seans aige Fionn. Fionn anseo, Fionn Murphy an Ráth Mhór, is é fachta thar n-ais aige Ciarraí, is iad ag imeacht ar an bhfrithionsaí anois anseo agus fir sa bhreis acu, uimhir 14 anseo, Donagh O'Sullivan, fear Piarsaigh na Dromoda, Piarsaigh na Dromoda arís agus, bhuel, Ciarraí, bhí luas ansan san imirt ach thógadar amach arís é, Jack O'Sullivan, Jack O'Sullivan trasna na páirce agus gheobhaidh anois uimhir 4, Ruairí Burke, na Deasúnaigh, seilbh anseo do Chiarraí, Eddie Healy, fear a fuair scór ana-dheas anseo do Chiarraí sa darna leath, sin é an t-aon scór atá fachta aige Ciarraí sa darna leath, 0-7 ar chlár an scóir acu, tháinig 0-6. sa chéad leath agus is fada an t-am é a bheith ag imeacht isteach sa darna leath le scór amháin an taobh anseo amuigh ar an bpáirc. Is cluiche ait go leor is dócha is ea an ceann seo, 0-7 le 1-3 is é ait go leor, níl ach scór amháin an taobh feicthe againn sa darna leath ach aicsean go maith againn chomh maith agus an t-aicsean fós ag imeacht anseo. Colm Browne. Colm ag féachaint cén rogha atá aige agus arís Ciarraí anois, caithfidh siad a bheith cúramach anseo gan liathróid a chailliúint. Is seasta ar an líne 45 anois a raghaidh siad agus beidh seilbh aige Ciarraí agus súnc sa drom tugtha ansan. Bhuel, an ceann san aige, ba é Caelan Donnelly, ní hea, uimhir 5 Barry McMenamin. Bhí sé sin scaoilte go maith ó Barry mar ní raibh Ciarraí ag imeacht in aon áit in aon chor ansan, bhíodar ag imeacht amach na páirce. Agus an t-am ag imeacht isteach anois. 57 anois caite ar an gclog agus 0-7 le 1-3. Scór amháin an taobh sa darna leath. Ceann fachta aige Eddie Healy ó Bhróig do Chiarraí agus scór eile fachta aige Ronan Molloy do Thír Eoghain. Uimhir 14 air sin agus tá sé sin imithe amach as an gcluiche ón am sin. Ach seans aige Ciarraí anois scór eile a dh'fháilt anso agus druidim píosa beag eile chun cinn. Bróig curtha leis an gceann san aige. An dtitfidh sé seo gearr istigh i mbéal an bháide? Ach cuma na maitheasa air sin! Cuma na maitheasa ar an iarracht san. An ceann mór millteach curtha thairis an dtrasnán ansan aige Ciarraí agus iad anois ag féachaint go maith agus sinn ag druidim i dtreo deireadh anso. Ceann mór millteach fachta ansan aige Ciarraí. Beidh siad thar a bheith sásta leis sin mar cuireann sé sin anois iad chun cinn, 0-8 le 1-3 agus Tír Eoghain anois caithfidh siad imeacht suas na páirce. Caithfidh siad scóranna anois a dh'fháilt. Seans anois aige Eoin McElholm cinneadh éigint a dhéanamh. Cad a dhéanfaidh sé leis? Scór mór millteach faighte aige Fionn Murphy ansan do Chiarraí, cé chomh luachmhar is a bheidh sé sin ón dtalamh, fear is dócha go mbeadh ann do laoch na himeartha mar tá sé ag imirt go hiontach ar fad. Anois seo chugainn Eoin McElholm ag scaradh tríd atá sé, Donnelly ag cur dorn leis sin ach bhí an t-ádh le Shay O'Meara go raibh sé san áit ceart. Bí cúramach anois, bí cúramach leis an gcaid, caithfidh tú teacht amach anois. Odhrán Ferris, níl aon báireoir istigh aige Ciarraí, Ferris anois ag oibriú cruaidh chun seilbh a dh'fháilt suas na páirce do Chiarraí. Ana-iarracht ansan ach bróig curtha isteach ansan agus, bhuel, bhí sé sin liobarnach go maith ó Ruairí Burke, ní raibh aon ghá in aon chor leis sin. Is bhí Ciarraí, bhuel, istigh, bhíodar i bponc ansan istigh sa chúinne ach, bhuel, scór mór millteach ag teacht ansan ó bhróig. Táim ag féachaint síos ar an chlár arís, Fionn Murphy, fear an Ráth Mhóir, chuir sé an ceann san síos ó chic saor, seasta ar an líne 45, chuir sé thairis an dtrasnán é agus chuaigh sé sall. 0-8 le 1-3 agus fir ionaid eile á dhéanamh anois aige Tír Eoghain, sé uimhir a 21, Niall McCarney atá ag teacht isteach agus amach as an imirt tá Nathan Farry imithe. Niall McCarney tar éis teacht isteach is beidh laoch sa bhfear san má fhaigheann sé báide. Gan dabht tá sé luaite agamsa cúpla babhta anso tráthnóna. 3 bháide i gcoinne an Chabháin, 3 bháide eile i gcoinne Aontroim, 4 bháide i gcoinne Doire. Tá cumas san fhoireann san na báidí a dh'fháilt. Anois Nathan, Noah Grimes, cad a dhéanfaidh Noah leis seo? An t-am imeacht isteach, nach mór 60 neomat caite ar an gclog, Grimes istigh sa chúinne anso, cóngarach don dtaobhlíne. Cad a dhéanfaidh sé leis? Cuirfidh sé bróig leis an gceann so is raghaidh sé trasna an bhosca so. Níl sé sin imeacht amach in aon chor. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? É faighte aige Ciarraí anois is iad ag teacht amach anso. Iarracht ansan, bhí sé sin cuíosach beag ró-ard ansan an babhta san agus, bhuel, Ciarraí sásta go maith le cinneadh an réiteora agus iad amach suas na páirce anois anso agus an t-am nach mór istigh orainn. Ciarraí ana-shásta anois. 0-8 le 1-3 is táim ag féachaint síos, bhuel, Tír Eoghain, ní féidir a bheith díomách mar níl ach 1-3 curtha suas ar chlár an scóir acu ach an t-aon scór amháin faighte sa darna leath agus Shay O'Meara sínte ar an dtalamh anois an báideoir ach suas a raghaidh siad arís an babhta so Tomás Ashe ag cur an ceann san i bhfearas gan dabht cuimhnigh siar 7 lá ó shin a bhí Ciarraí ag imirt Chailleadar i gcoinne Corcaigh agus féach ar an taispeántas atá tugtha go dtí so tráthnóna acu. Isteach leo. An mbeidh seans ar bháide anois aige Ciarraí anseo? Bróig curtha leis an gceann san aige agus an ceann san curtha ar fóraoil. Ah, bhí seans ansan aige Ciarraí. Bhí seans ansan aige Dara O'Connor scór a dh'fháilt agus, bhuel, píosa beag eile a chur idir na foirne ach an iarracht sin caillte ansan aige. Ach duine amháin anois. Athrú beag déanta aige Ciarraí, James Fitzgerald, fear Lios Póil. Séamus Mac Airt Lios Póil ag teacht isteach ar an ngort is é istigh sa chúinne anso gur cúpla neomat anois ag dul sa chluiche seo. 0-8 le 1-3 is nach mór neomat is 60 caite anso againn. Cífimid cad a imreoidh an réiteoir anso ón Ghaillimh James Molloy agus 0-8 le 1-3 agus suas na páirce le Tír Eoghain anois is beidh siad ag lorg an báide. Caithfidh siad báide a dh'fháilt amuigh anso i bPort Laoise chun fanacht sa chraobh gan dabht seaimpíní Cúige Uladh agus cuimhníonn tú siar Go dtí an bhliain 2007 tharla an rud céanna amuigh ar an bpáirc anso i bPort Laoise agus an ceann san seolta isteach anois acu is é gearrtha amach ansan aige Ciarraí agus an marc, ah, cinneadh, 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 cinneadh mór millteach tógtha ansan ag an cosantóir Ruairí Burke. Dhein sé an cinneadh ceart an marc a thógaint agus an luas a thógaint amach as an imirt agus mar a bhíos a rá, 2007 tháinig seaimpíní Cúige Uladh síos anso go dtí an bpáirc seo i gcoinne Ciarraí agus, bhuel, Ciarraí, chailleadar an mbliain sin i gcoinne Corcaigh chomh maith agus, bhuel, cinneadh eile go mbeidh an scéal céanna anso againn amuigh ar an bpáirc, cífimid cad a imreoidh an réiteoir. Sinn ag druidim anois le 2 nóimeat sa bhreis imithe ag an réiteoir agus, bhuel, James Fitzgerald, ní raibh sé ábalta seilbh a dh'fháilt ansan. Agus anois suas na páirce a raghaidh siad. Seo chugainn an fear a fuair an chéad bháide tráthnóna, Caolan Donnelly, an t-aon báide athá feicthe go dtí so againn. Is Ciarraí anois ag titim siar is ag cúlú siar, ag triail an báide sin anois a shocrú agus gan aon báide in aon chor a scaoileadh isteach anso. Ben Hughes amach trasna na páirce, fear eile athá ag imirt tar éis go maith tráthnóna. Beidh Callum Daly, Callum Daly ag cur bróig leis sin i dtreo an chúinne anso. Tír Eoghain anois amach do lorg an báide anso. Cífimid cad a thitfidh amach anso. Cosantóirí Chiarraí chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Bróig curtha leis an gceann san ach an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Scór faighte ansan aige Tír Eoghain, 0-8 le 1-4 agus iarracht ar bháide ansan. Deacair a fheiscint cé bhí istigh ansan ag deireadh na himeartha. Is dóigh liom fhéinig gur Ruairí Mac Cullach a bhí ann ach anois Shay O'Meara leis an gcic amach. Níl eatarthu ach an t-aon scór amháin agus sinn ag druidim le nach mór 3 nóimeataí caite amuigh ar an bpáirc. Shay O'Meara anois, Shay O'Meara amach amach leis an gcic amach, ceann íseal go maith amach i dtreo lár na páirce. Bhí an t-ádh leis ansan is dócha gur chuaigh an ceann san isteach i dhá láimh le Donogh O'Sullivan. Donogh O'Sullivan anois, fear Piarsaigh na Dromada, amuigh i lár na páirce. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Suas na páirce anois a raghaidh siad. Tír Eoghain. Féachaint dainséarach anso. Pas láimhe anois go dtí uimhir 5 ansan, Barry McManamon. Cad a dhéanfaidh Barry leis? Is cosantóirí Chiarraí ag déanamh go hiontach ar fad. É fachta thar n-ais aige Ciarraí. Is iad ag féachaint anois chun dul suas na páirce. Is iad ag lorg cabhair anois anso. Seo chugainn anois Ciarraí. Is iad ag féachaint go maith. Féachaint go maith anois go mbeidh siad istigh sa chéad bhabhta eile don gcraobh anso agus cic saor géillte anois anso agus lucht leanta Chiarraí ana-shásta ar fad mar thá siad chun cinn agus an t-am nach mór istigh, 0-8 le 1-4 agus fear sínte anois aige Ciarraí anso, an réiteoir ag imeacht ag féachaint ar an uaireadóir anois is thá sé ag déanamh suas na sums anois, cé mhéid athá caite aige agus cé mhéid eile a chaithfidh sé cur leis an gceann so agus beidh Ciarraí anois ana-shásta. Mar 0-8 le 1-4 is bhí cuma ana-dhainséarach ar fad ar fad ar an ngluaiseacht sin a bhí aige Ciarraí. Bhuel, Niall McCarney a bhí ann i ndeireadh agus seans ar bháide ansan aige ach Ciarraí fós beo, fós beo anso. 0-8 le 1-4. Ní dóigh liomsa go mbeidh an-chuid eile den aicsean anso againn sa cheann seo. Cífimid cad a imreoidh an réiteoir anois. Bhí briseadh anois anso againn so beidh sé tábhachtach don réiteoir an t-am sin a chur leis an gclog. Uimhir 12 sínte ar an dtalamh, Jack Clifford. Jack Clifford sínte ar an dtalamh. Is dóigh liom féinig go bhfuil athrú amháin eile aige Ciarraí ar san ar taobh eile na páirce tá fear amháin ar tí teacht isteach. Réiteoir anois ag imeacht ag comhaireamh na soicindí seo is ní dúirt an réiteoir faic in aon chor mar gheall ar an fhear ionaid is seilbh anois aige fear amháin dainséarach, Cormac Dillon. Cormac Dillon ag imeacht leis an bhróig isteach i dtreo an mbáireoir anseo. Cé a gheobhaidh seilbh anois anseo? Ciarraí chun é seo a fháilt thar n-ais. Tá seilbh fachta aige Ciarraí anseo cóngarach don dtaobhlíne. É cóngarach don dtaobhlíne. Pas láimhe curtha isteach ansan acu. Cuma traochta go maith ansan ar Jack Clifford agus anois tá seans aige Tír Eoghain. Ben Hughes ag imeacht suas arís anseo. Suas na páirce anois ar aghaidh siad. Ciarraí anois ag cúlú siar, James Fitzgerald, fear Lios Póil, chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais is Callum Daly le pas láimhe. Cuma dainséarach anois ar seo do Chiarraí mar tá Tír Eoghain ag imeacht suas na páirce is an t-am nách mór imithe isteach orainn. Ní féidir cic saor a ghéilleadh anso. Céard a thitfidh amach anso agus an pas láimhe tugtha ansan ach é gearrtha amach aige Ciarraí agus anois an réiteoir, bhfuil sé ag imeacht ag séideadh an fhliúit? Tá sé ag imeacht ag séideadh an fhliúit agus sin é buaite aige Ciarraí agus cé sásta Tá James Costello thall ar taobh eile na páirce agus é ag léimt suas agus síos is na himreoirí Tír Eoghain sínte ar an dtalamh mar tá seaimpíní Cúige Uladh curtha amach as an gcraobh aige Ciarraí, 0-8 le 1-4 ar an chlár an scór nach mór 5 nóimeat sa bhreis imeartha ag an réiteoir. Is mór an méid é sin ach lucht leanta Chiarraí tagtha amach ar an bpáirc anseo agus iad ana-shásta leis an méid go bhfuil feicthe acu mar iarracht mór millteach aige Ciarraí. Cuimhnigh siar air, cúpla lá ó shin ní raibh Ciarraí róshásta in aon chor ag an traenáil. Bhí siad tar éis cailliúint i gcoinne Chorcaí ansan cúpla lá ó shin, 3-11 le 0-9 agus is mór an méid atá tar éis tarlú mar tá Ciarraí tar éis iarracht mór millteach a chur isteach anseo agus tá siad buacach leis an scór deireanach, Ciarraí 0-8, Tír Eoghain 1-4 le Cormac Dillon ag déanamh an damáiste ar fad do Chiarraí. Cabhair ag teacht ó Eddie Healy agus an cic saor san ó Fionn Murphy sa darna leath do Thír Eoghain. Sé Ronan Molloy a dhein an mhaitheas dóibh agus an báide a fuair Caelan Donnelly ach ní raibh a dhóthain acu inniu mar siad Ciarraí a bheidh ag dul chun cinn sa chraobh isteach sa chluiche leathcheannais don chéad bhabhta eile. Fanaigí linn anseo ar TG4 YouTube anseo mar ní fada uainn ar a sé a chlog an chéad chluiche ceathrú ceannais eile idir Chorcaigh agus Doire. Bígí linn ar a cúig chun a sé. Arís ar aghaidh an iomarca curtha ar an gceann san ag Áth Briste síos. Seans anois aige Ciarraí. Isteach leo anso. Beidh seans ar bháide is an tarrac síos ansan. Ar dúirt an réiteoir? Ní dúirt sé faic in aon chor. Bhuel, caithfear. Molloy anois. Cad a dhéanfaidh Ciarraí? É fachta ar ais aige Molloy is é gearrtha sí gan faic anso in aon chor gan dabht na fhoireann na báidí agus fhoireann na báidí an méid san luaite. Anois tomhaiste go maith anso fear fachta anois ansan. aige Fionn Murphy. Cad a dhéanfaidh Fionn leis? Pas láimhe tugtha aige Fionn. Beidh seans ar sna pollaí aige Ciarraí agus an sprioc aimsithe ansan aige captaen an fhoireann. Ceann san curtha isteach anso agus cuma dainséarach anseo. O'Sullivan. O'Sullivan anso. Ceann san curtha isteach. Seans ar phointe anso aige Ciarraí agus an méid san déanta acu. Ceann eile fachta aige Ciarraí. Collins théis éalú isteach anso. An bhfuil sé, bhfuil sé feicthe fós aige Ciarraí? Bróig curtha leis an gceann san aige agus bhfuilimid ar comhscór? Táimid ar comhscór anso. Caite ar an gclog anois Ciarraí ag imeacht leis an modh díreach sna tosaithe buachtanta caid istigh. Seans aige Ciarraí leis an ciotóg, an ceann san ag druidim i dtreo na pollaí. Curtha thairis an ceann san tar éis éalú isteach anois. Beidh seans ag O'Sullivan anso. Cad a dhéanfaidh O'Sullivan? An scaoilfidh sé fé bháide? Ní dhéanfaidh. An ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan aige an fear ansan Pearse aige Ciarraí. Bróig curtha leis an gceann seo aige. Cuma mór millteach air seo agus féach air sin mar scór. Sin é an scór is fearr atá feicthe go dtí seo againn agus tharla sé. Seans aige fear lár na páirce trasna ar aghaidh siad. Fear na mbáidí, ceann eile fachta acu. Á! Sábháilt den chéad scoth. Sábháilt den chéad. Ceann san a chur i bhfearas, spás ag osclú suas anois do Thír Eoghain anseo. An féidir leo socrú síos le ciumhais na bróige agus an ceann san amach thairis an dtrasnán. Ach thairis an dtrasnán a raghaidh sí. Ó anseo, cífimid cad a thitfidh amach anseo. Cosantóirí Chiarraí chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Bróig curtha leis an gceann san ach an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Scór faighte ansan aige Tír Eoghain.